Саҥа күннэн эҕэрдэ күндү көрөөччүлэрбит, сүргэбитин көтөҕөр, барыбытын түмэр, эйэлээх сыһыаны истиҥ олоҕу биһиги эһиэхэ баҕарабыт. Бигэ тирэҕи тэрийсэн иннибит хоту бары бииргэ баран иһиэҕиҥ уонна бары бииргэ буолуоҕуҥ саха хараалын кытта бу үтүө сарда. Олох, үөрүү, олох диэн дьол хатыламмат ханнык да күн уонна дьоллоох буолун күннэтэ диэн биһиги эһиэхэ этэбит уонна баҕарабыт. Биирдэ кэлэр кэрэ кэмҥэ киһи үөрэ-көтө, дуоһуйа астыктык олоруохтаах. Бүгүн эмиэ биир элбэҕи эрэннэрэр хатыламмат астык күн үүннэ. Эһиэхэ биһиги бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы баҕаран тураммыт бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт уонна күммүт-дьылбыт туругун кытта ыкса билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска түөрдүн 1, күнүһүн 36 кыраадыс тымныы. Илин эҥэр түөрдүн 1, күнүһүн 34, соҕуруу улуустарга 34, күнүһүн 31, Бүлүү бөлөх улуустарга 35, күнүһүн 33 кыраадыс тымныы буолуоҕа, Өлүөнэ алын тардыытынан 39, күнүһүн 35, Арҕаа улуустарга 35, күнүһүн 31, Халыман дигир улуустарга 5, күнүһүн төрдүн 5, Дьааҥыга төрдүн 6, төрдүн, онтон хотугулуу арҕаа улуустарга 35, бүгүн сарсыарда 6 чааска күнүһүн сүрбэ 7 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 37 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотуттан секүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, Күнүһүн киин куоракка 35 градус тымныы. Ити курдук күн доҕоттор халаммыт туруга. Бүгүн халандаарбытыгар хаһыс күнүй? Олунньу бэһис күнэ, нэдиэлэ күнэ сэрэдэ, онон бу сэрэдэҕэ сэргэх буоллун диэн биһиги эһиэхэ баҕарабыт. Онтон Саха Республикатын Саха Республикатын бырабыылыстыбатын 2024 сыллааҕы үлэ түмүгүнэн отчуота Горнай улууһуттан саҕаламмыта. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын миниистирэ бэҕэһээҥҥиттэн Өймөкөөҥҥө үлэлиир, онтон правительство председателин солбуйааччы Анатолий Семенов Хаҥаласка, онтон экология миниистирэ Аммаҕа үлэлиир. Онон бу отчуоттарга эһиги тиийэҥҥит көрүҥ-истиҥ, бэйэҕит ыйытыыларгытын эмиэ тустаах дьоҥҥо биэриэххитин сөп. Халгы тылы биир идэлээхпэр Лилия Уваровскаяҕа биэрэбин, республика сүрүн сонуннарын кэпсиир. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Олунньуйга тохсунньуга индексацияламмыт страховой пенсияны хос ааҕыахтара. Бу туһунан Судаарыстыбаннай Дуумаҕа Үлэ уонна социальнай политика комитетин салайааччыта Ярослав Нилов иһитиннэрдэ. Санаттахха, тохсунньу бастакы күнүттэн страховой пенсияны социальнай пуонда сэттэ ыла үс дэһээтэй бырыһыан индексациялаабыта. Тохсунньу ый бүтүүтэ Владимир Путин пенсияны инфляция таһымынан 9 аҥаар бырыһыаҥҥа диэри үрдэтэн хос ааҕарга соруйбута. Маныаха тохсунньутааҕы индексацияламмыт пенсия олунньуга түһүөхтээх. Бааһырбыт байыаннай дьайыы кыттыылаахтара анал төлөбүрү ханна бааһырбытыттан тутулуга суох ылыахтара. Ыйаахха тустаах уларытыылар бырайыактарын Оборона министиэристибэтэ оҥордо. Санаттахха, дойду президенэ инбэлиит буолбут байыастарга 4 мөлүйүөнү, онтон бааһырбыт байыастарга 100 тыһыынчаттан 3 мөлүйүөҥҥэ диэри аныыр туһунан соруйбута. Ыйаах бырайыагын чэрчитинэн төлөбүр гражданскай персоналга докумуон регистрацияламмытын кэннэ 5 күн иһигэр түһүөхтээх. Быйылгыттан дьону түһэрэр гостиницаларга саҥа ирдэбил киирбитэ. Ол курдук, бары гостиницалар, хостеллар, санаторийдар, сынньалаҥ кииннэрэ, оҕо доруобуйатын чэбдигирдэр лааҕырдар, ыалдьыттар хосторо уонна да атын дьон түһэн олорор сирдэрэ анал реестргэ киирэллэрэ, кластерынан наарданаллара ирдэнэр. Өскөтүн биир эмэ урбаанньыт тэрилтэтин ирдэбил быһыытынан кластерга араарыллыбатах буоллаҕына, үлэтин 2025 сыл балаҕан ыйын бастакы күнүттэн тохтотуохтара. Онон дьону түһэрэр бизнеһинэн дьарыктанар дьон тустаах докумуоннары кэмигэр толороллоро ирдэнэр. Республика колледжтарыгар судаарыстыбаннай түмүк аттестация чэрчитинэн демонстрационнай экзаменнар саҕаланнылар. Орто үөрэх кыһатын устудьуоннара тустаах экзамеҥҥа квалификациялаах үлэ кадрын бэлэмнээһиҥҥэ анаммыт аныгы ирдэбил сорудахтарын толоруохтара. Ол курдук Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумугар быйыл демонстрационнай экзамены 141 выпускник туттарар. Мантан 88 устудьуон номнуо судаарыстыбаннай аттестацияны ааһар. Бэлиэтиир буоллахха, кинилэр профессионалитет федеральнай бырайыак үөрэҕин программатын ааспыт бастакы выпускниктар буолаллар. Демонстрационный экзамен биһиэхэ алта специальноһынан бара турар билигин. Бу билигин февраль ыйга 88 оҕо туттарар. Биһиги федеральный проект профессионалитет диэҥҥэ киирбиппит. Ол итоговай аттестациялара демонстрационный экзамен буолуохтаах. Агрономнар, ветеринардар, эксплуатация, ремонт сельхозтехника, оборудование диэн баар. Так, уонна технологтар, лесниктар туттарыахтаахтар. Бу күннэргэ биһиги ханаалбытыгар үөрүүлээх сонун тосхойдо. Ол курдук Якутия үрбөтүөт канал икки телевизионнай бырайыага «Страна профессиональной национальной премия» үрдүк сыанабылын ылла. Улахан сыана анал ааты музыкальный вечер бырайыак уонна «Испытана на себе» программа «Открытие наша марка» анал аат хаһайына буолла. Наҕараадалааһын сиэрэ-туома Москва куоракка Градский холл концертир саалатыгар ыытылынна. Дьүүллүүр сүбэ биир идэлээхтэрбит үлэлэрин уратытын билиҥҥи кэмҥэ суолталааҕын бэлиэтээтилэр. Даатан эттэххэ, күрэххэ 200-тэн тахса үлэни көрбүттэр, алта наҕараадаттан иккитин биһиги, иккитин биһиги ханаалбыт ылла. Быйыл Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларыгар диэри биэс ый хаалла. Билигин улууска тэриллибит бары хамыыһыйалар хайысхаларынан үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Спорт улахан бырааһынньыгын кыттыылаахтара, ыалдьыттара улуус баай историятын кэпсээнин Таатта, Чурапчы быысаһыытыттан саҕалаан билсиэхтэрэ. Манчаары оонньуулара ыытыллар түһүлгэлэригэр, нэһилиэктэригэр анал ыйынньыктарынан сирдэтэн тиийиэхтэрэ. Көрдөрөр-билиһиннэрэр сурук-бичик өҥ-дьүһүн дьүөрэлии буоларыгар ураты болҕомто туһаайыллар. Уран тарбахтаахтар оҥоһуктара, олохтоох хаһаайыстыбалар астара-үөллэрэ тардыллыа, нэһилиэктэргэ ырааһырдыы, тупсарыы үлэлэрэ бигэргэнэллэр. Бу алгыстаах Таатта сиригэр-уотугар эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн бөҕө туруктаах буолуу дьоллоох түһүлгэтин тэрийиэхтээхпит. Ол барыта бу Таатта улууһун духуобунай күүһэ, Таатта улууһун сирэ-уота туспа алыптаах эйгэтэ хас биирдии киһиэхэ күүс-сэниэ биэриэхтээх уонна үрдүккэ, сырдыкка, үчүгэйгэ тиэрдиэхтээх. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Бу бириэмэҕэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһааҥ диибит уонна андалыгытын көрүн төһө туһалаах киһи доруобуйатыгар иҥэмтиэлээх астар баалларый. Маныхаттан уопсайынан киһи аһылыгын көрүнүөхтээх уонна киһи доруобуйатыгар кальций диэн элемент олус туһалаах уонна наадалаах. Бу туһунан Чэгиэн рубрикаҕа терапевт быраас Виктория Макарова сүбэтин истиҥ. Кальций биһи доруобуйабытыгар биһи эппит хааммыт үлэтигэр туһалаах. Бас бастан туран биһиги уҥуохпут кытаанах буоларыгар, уонна иккиһинэн быччыммыт үлэтигэр, быччыммыт хам тутарыгар наадалаах кальций, уонна хааммыт свойствотыгар туһалыыр. Кальций тиийбэт буоллаҕына киһи бастаан туон боростуойдук кэтээн көрдөххө киһи атаҕа уҥуоҕа мөлтөөтөҕүнэ били травма буолуон сөп. Киһи кыраттан бэйэтин үрдүгүн саҕаттан оҕуннаҕына улахан тостуу буолуохтаах. Онно кыракый охтуу аайы тосторойун буоллахына, ол ата кальций аҕыйах буолан уҥуоҕун кэбирэх буолар. Иккиһинэн буоллаҕына быччыҥнарын хам тутар буолуохтарын сөп, ол эмиэ биир, биир кальций тиийбэт көрүҥэ буолар. Кальций тиийбэтин киһи бэйэтэ хаанын туттаран бэрэбиэркэлиэн сөп. Гынан баран биир ноолоох киһи хааныгар общий кальций диэн туттардаххына норма диэн көрдөрөн сөп. Онтуота буоллаҕына клеткатын иһэр киирбэт, уҥуоҕун иһигэр аҕыйах буолуон сөп. Тоҕо диэтэххинэ витамин D тиийбэт буоллаҕына кальций хааҥҥа сылдьар, уҥуохха киирбэт. Кальций үксүн үүт аска элбэх, үүт, творог, сыр, инник бобовые, орехи онно элбэх буолар. Онно зеленьҥа эмиэ бар. Билиҥҥи үйэҕэ аһылыкка кальция иһин биир аҕыйах оҕус буолар. Онон эбили киһиэхэ сөп, билиҥҥи этэлэрин курдук бааты диэн. Онон дозировкатын буоллаҕына бырааһы кытта анализ туттаран баран хайыыр ордук. Итиннэ хаама бастакынан билин дьон сөбүлүүр кофета. Кофе чаас түһэр буоллаххына кальций эмиэ иҥмэт, магний эмиэ иҥмэт сөп. Ол иһин кофены хасыырды биирдэ иһиэххэ сөп диир курдук. Ата күнү быһа иһэр көҥүллэ үчүгэй суох. Кальцийгын да магнийгын да сатаан ылбаккын аскыттан. Уонна туустаах аһы сиир буоллаххына, сыалаах аһы сиир буоллаххына, онтуон эмиэ мэһэйдиир кальций кирэригэр. Витамин дыгыт үчүгэй буоллаҕына, биһиэхэ күммүт аҕыйах үксүн били кыһын күнэ суох иһин кэм буолара дии. Ол особенно бу билигин кыһыҥҥы бириэмэҕэ күммүт суох. Онон витамин Д кыра буоллаҕына, кальцийбыт иҥмэт. Бастаан туран витамин Д-гытын, кальцийгытын туттардаххытына, онтон барытын бииргэ көрөн эмп аналанылар. Онтон бастаан туран терапевтан саҕалыахха сөп. Терапевт уопсай анализ тутан көрөн хайыыр. Так уҥуохха тиийэн мөлтөх охтор травмаланар буоллахына, атын бырастыга эмиэ көрдөрүөххэ сөп. Онон аскытын бука диэн көрүнэргитигэр сүбэлиибит. Аты күн доҕоттор Кытайга компания халайааччыта үрдэ сүйдүк 70 метрелээх остуолга 60 мөлүйүөн юани уурбут. Ол аты биһи харчыбытынан 813 мөлүйүөн уонна үлэһиттэригэр эппит. Ким төһөнү ылар ылыам баҕарар ылын диэбит. Охсуһуу буолбатах, үрдэ сүйдүк бөлөхтөрүнэн тураннар көрөргө курдук ылбыттар. Халайааччы тэринэн биһиэхэ иэспит, ону кредиппит суох, онон үлэһиттэрбит олохторо олохторун тупсарыгар баҕарабыт диэн этэр. Онон сыл бастыҥ халайааччыта диэн куйаар ситимин олохтоохторо уруйаллар. Астык, хайгыххара наада. Онтон биһи Кытайтан ырааппаппыт, зоопаркаҕа эмиэ соһуталлар кытайдар. Тоҕо тоойдоххуна ыты кинилэр кырааскалаабыттар. Кырааскалаабыттар баабыр курдук биэрэллэр. Бу ньини биһи кэпсии сылдьыбыппыт. Кинилэр панда курдук кырааскалаабыттара атын кыллары. Онон бэйэтэм эмиэ маркетинг биир көрүҥэ буолар. Ол ата бу маннык ыт дуу, баабыр дуу аҥардаах кыылы көрөрүлэр, биллэн турар, зоопаркаҕа ыалдьыттара үксүүр. Онтон интэриэһинэй уонна ардыгар кыыл хордоон диэн этиэххэ эмиэ сөп. Отон билигин дьэ үгүс дьоннор балыктыыллар, доҕотторун кытта түмсэн, дьиэ кэргэнинэн, палатканан үрдээччи гына эһиэхэ биһиги астык сынньалаҥы баҕарабыт. Онтон бу устууга көрөргү курдук маннык эмиэ балыктыахха сөп. Ураты, дьикти устуу. Кыыс умуста, балыгы таһаарда. Туох даҕаны бултуур тэрил наадата суох. Дьикти, интэриэһинэй. Кэлэр устууну биһиги олорбуппут сыччах диэн ааттыахпытын сөп. Тоҕо тоойдаххына дьон ситиһээри мэдээл иһин 15 сыл онтон даҕаны атын сыл дьарыктаналлар. Көрөргө курдук робот, хаҥкылыыр, бары элеменнэри аһатыыр, трюк оҥорор уонна сөхтөрөр. Ол эрээри биһиги манныгы биһирээбэппит, дьону көрөр, туохтааҕар даҕаны ордук. Ону уруйбуттар этэ. Хаатар бу киһини таҥыннарыахтарын диэ. Киһи буолбатах була роботы. Дии. Онтон били маннык курдук хатыыр диэннэр таҥыннарбакка хоренник көрдөрбүт буолуохтарын сөп. Онтон интриэнэй. Биһиги биэрибитин кытта бииргэ буолун, арахсымаҥ. Григорий Дмитриевич Кузнецов 1994 сыллаахха бэс ыйын үһүс күнүгэр СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан байыаннай сорудахтары көрдөрүүлээхтик толоруутун уонна өстөөхтөрү кытта кыргыһыыларга хорсун дьоруойдуу быһыытын иһин гвардия старшай сержаныгар Кузнецов Григорий Дмитриевичка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Григорий Дмитриевич Кузнецов 1911 сыллаахха бэс ыйын бэһис күнүгэр билиҥҥиннэн Нижегородскай уобалас Шевелева дэриэбинэтигэр бааһынай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ, омугунан нуучча. Оскуоланы бүтэрээт, Саха сиригэр кэлбитэ, Незаметный бөһүөлэккэ көмүс хостуур рудникка үлэлээбитэ, 1937 сыллаахха Кыһыл Армияҕа ыҥырыллыбыта. 1942 сыл балаҕан ыйыттан Сталинградскай, Соҕуруулуу-Арҕаа, Үһүс Украинскай фроннарга сэриилэспитэ. 1944 сыл кулун тутар үһүс күнүгэр взвод хамандыыра, гвардия старшай сержана Григорий Кузнецов Ингулец өрүс туорааһынын табыгастаахтык тэрийбитэ. Разведчиктэр биэрэккэ өстөөх тирэх пууннарыгар кимэн киирэн, өстөөх пулеметун, гранатометун, 16 саллаатын кыдыйбыттара. Салгыы өстөөх бөҕөргөтүүлэригэр мэһэйдэри оҥорбуттара. Григорий Кузнецов сатабыллаахтык маневрдаан ньиэмэстэр иккис тирэх пууннарыгар кимэн киирбитэ, өстөөх сүлбэ саллаатын уонна офицерын суох гыммыта, алта ньиэмэһи билиэн ылбыта. Герой салгыы сэрилэһэн Белоруссия Польша босхолооһуннарыгар кыттыбыта, Кыайыы күнүн Берлиҥҥа көрсүбүтэ. Сэрии бүтэн, 1945 сыллаахха дойдутугар Ивановскай уобаласка төннүбүтэ, 1951 сыллаахха Донбасска көһөн шахтаҕа үлэлээбитэ, 1953 сыллаахха бэс ыйыгар шахтаҕа оһолго түбэһэн суорума суолламмыта. Быйыл Улуу Кыайыы аҕыс сылын туолар кэрдиис кэмэ. Бүгүҥҥү биэриигэ Тааттаттан Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Албан аат үһүс степеннээх орденнаах, Хорсунун иһин Будапешт, Прага, Германияны ылыы иһин элбэх бойобуой мэтээллэрдээх Роман Кузьмич Луковцев туһунан кэпсиибит. Биһи аҕабыт 1901 сыллаах баайаҕа төрүүр. Уонна онно сэттэ кылааһы бүтэрэ баайаҕа. Ол бүтэрэн баран хаҥа олох диэҥҥэ сэбиэтинэн үлэлиир. Сэттэ кылаас үөрэхтээх буолан. Ол сэриигэ барар да онно үлэлиир. Онто сэрии буолар. Ону 18-ын туолбутун кэннэ 19-ын туолбакка диэн сэриигэ барар. Хаарка баттыттан аҕалыыр. Мин билэрбинэн үс сыл курдук наар онно сэриилэспиттэр. Онтон 6 ый курдук арҕаа дойдуга Австриянан, Венгриянан сэриини Прагаҕа түмүктээбит ыам 9 күнүгэр. Хамай улахан сэриитэттэн киниэхэ Курскай дуга ол онно бааһырар улаханнык уонна Тамбов куоракка үс ый курдук эмтэнэр. Госпитальга атар. Алдьархайдаах сэриини уоту-ууну ортотунан ааспыт, өлөр өлүүнү эрдээхтик туораабыт бойобуой доҕотторго эйэлээх кэмҥэ илэ көрсүһүү туохха да кэмнэммэт истиҥ, долгутуулаах этэ. 1976 сыллаахха ити социалистическая Якутия через хаһыат Бабичук туохтан Винница куораттан табаарыһын булан ылар. Отон көрдөтөн булан ылар. Орук оннук эбит. Саллар эбит буһуруктарыгар. Уруккуларын хэрилэспиттэрин билигин олоҕу билиҥҥи билигин хэттон алтаһыллахха олохторун чооннук курдук кэпсэтэллэр. Өссө иннэ биир хурук бар, онно ол Григорий Лукьянович уола армияттан биһаҕабытыгар эмиэ махтанан эмиэ сурук суруйбут эбит. Оннук наһаа убастыыллар эбит. Онно өссө листопад диэн хамандыырдаах эбит. Ол хамандыырын кытта эмиэ суруйсубут быһылаах. Ону пока биһиэхэ хорук. Онто кэнники ити Бабичу Григорий Лукьянович өлбүтүн кэннэ кини кэргэнэ Мария Степановна диэн олох өргө дылы хоруйсубуттара ол кэргэнинээн. Ол бабушка биһиэхэ дьэ посылка да ыытар этэ. На яблоко, мүөтигин бөҕөтүн посылкалаан ыытаахтыыр аҕай этэ. Ону онтон аҕабыт эмиэ тугу эрэ ыытар быһылаах. Ону маны ыытар, ону биһи өссө билбэт буоллахпыт дьэ. Наһаа үчүгэйдик оннук олох өргө дылы өссүбүттэр эбит. Онно бара сылдьар аҕабыт, баран дьаарбайар. Онно сылай били дэриэбинэ, кыра дэриэбинэ бэкки Меркусиков Ол онно туохтуур көстөллөр бары. Дэриэбинэ барта көссүбүт. Хорсун буойун албан ааттаах герой Роман Кузьмич улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, 15 сиэн, 18 хос сиэн, биир хос-хос сиэн тапталлаах эһээтэ, үөрэҕи-билиини өрө тутар, ону ыччаттарыгар көҕүлүүр эбит. Ол курдук идэ таһымын үрдэтэр араас курстарга Россия киин куораттарынан үөрэнэн турар. Куруук дьиэбит ыалдьытынан хоноһонон толору буолааччы, оннук ыалдьытымсах аламаҕай этэ диэн оҕолоро кэпсииллэр. Биһи аҕабыт 1946 сыллаахха биһи Байбалыкова Татьяна Михайловнаны көрсөн 46 сыллаахха ыал буолбуттар. Хоһоон суруйар эбит, бэйэбит да соһуйдубут. Кэргэммэр диэн хоһоон айан хайаабыт эбит. Ону булан ыллыбыт. Ону хоһоон суруйан туһунан биһиэхэ олох кэпсээбэт этэ. Биһи бииргэ төрөөбүт алтыабыт. Бары бу манна ханна да харыс халбарыйбакка бэйэбит төрөөбүт түөлбэбитигэр Ытык Күөлгэ олоробут. 75 сыллаахха диэн, аны 100 сааһыгар диэн. Наар хаһыакка хоруйабын мин. Оннуттан бу быйыл ити таайбын Байбалыков Афанасий Михайловы ыыппыт киһилиибин тоҕуйаххына кини отун майор отставки Берлиҥҥэ дылы хэрилэспит. Үйэлэргэ махтал буоллун эһиэхэ эйэни аҕалбыт хорсун буойуҥҥа. Эһиги ытык ааккыт ыччаккытыгар салҕанар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Горнайга Берлиҥҥэ тиэрдибит суол диэн онун бырайыак аҕаланна. Бэрдьигэстээх далбар хотуттара хаалыктаах хаамыннан дьарыктаммыттара ыраатта. Эрчим диэн түмсүү тэринэн бу күннэргэ Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар анаммыт Берлиҥҥэ тиэрдибит суол диэн бырайыактарын хаҕалаатылар. Эйэлээх олоҕу аҕалбыт биир дойдулаахтарбыт Бэрдьигэстээхтэн Берлиҥҥэ диэри 10 238 километр айаннаан кыайыыны аҕалбыттарын хаһан да умнубаттар. Ол курдук, хас биирдии халыктаах хаамыынан дьарыгырар кыттааччы бу күнтэн хаҕалаан 5 километр хаамтаҕына, үс ый устата 405 километр барыахтаах. Күн аайы сүрбэ киһи хаамтаҕына, кыайыы өрөгөйдөөх күнүн ааҕан туран, соруктаах хаамыы олоххо киириэхтээх диэн былаанныыллар. Улуу Кыайыы 10 сылын көрсөн аммыт кэскиллээх хамсааһын Ийэ бэриниилээх буоларга ананар. Бу туһунан биһиги сибээстэһэбит билигин Горнайдары кытта Бэрдьигэстээх нэһилиэгин баһылыга Ксения Васильева уонна Эрчим хаалыктаах хаамыынан дьарыгырар клуб салайааччыта Марфа Федорова сибээскэ бааллар. Үтүө сырдынан Ксения Михайловна биһигини истэҕит? Истэбит. Аха. Бука диэн ти төлөпүөҥҥүт камерата иһиэнэ моһуоктуур, харар интернет бытаамбыла ВПН араарын уонна автоповорот диэҥҥэ турорун. Онутан кэпсээн баһалыста бу дьэ кэллэ ха үчүгэй автоповорот холбоон уонна хытыары тутун. Уонна проект туһунан кэпсээ баһалыста Ксения Михайловна олус хайҕаллаах астык хамсааһыны оҥорбуккут. Көстөбүт көрөҕүт. Көрөбүт. Үтүө күнүнэн республика олохтоохторугар нөрүөн нөргүй болуохтун. Биһиги бүгүн бу Горнай улууһун бэрдистээх Эрчим Скандинавскай хамына мустан турабыт. Ата бэрдиэстээххэ бу халта 10 сыллардаахтаммыта бу сылтан быйылтан кыайыы аҕуһан туспа тыһыахайыҥ диэн ааннанан уопсай хүбэ диэн бырайыак бырайыак Ол курдук биһиги эбээн эһээбит аҕа түһэриитигэр диэри 10 000 аабыттары уһансыбыттар. Кыайыы күнүгэр дылы бу тутаҕыһы хаамыахтаахпыт диэн турабыт. Манна үрүн ирдэбилбиттэн хайаан даҕаны Таскай палкабытын илдьэ хаамыахтаахпыт. Шагомер аайы отчуоттаан иһэбит. Манна биһиэхэ Марфа тиһэн иһэр. Айтахааман иһэрбитин эһиэх. Тарданнаан Сахам сирин олох саҥа күн ытач Ксения Михайловна бу проектпыт уже түөрт буолла 4 күн түмүгүн билигин туратын кэпсиэҕим примерно хаамааччылар барыта 35 киһи бар 35 киһи күн аайы хаамаллар. Примерно биирдии киһиттэн биэстии, сэттэлии, аҕыстыы километры хаамаллар. Дальше бэһэ икки кыргыттар хаамааччылар 20 километры хаампыттара. Онон 4 күн түмүгүнэн күҥҥэ 152, 156, 100 105 таһаараллар. Уонна 4 күн түмүгүнэн 5 60 километры хаамтым. Түй. Сөп, атын... Биһиэхэ манна хаамар дьоммут ахсаана эбиллэ турар. Истиһэннэр, биһиги эмиэ манна хаамыахпытын баҕарабыт диэн сорохтор хаҥа бу скандинавскай палкаланнар кытта кыттыспыт дьоннордоохпут. Онон биһиги бу хаамыыбыт чөл туругу, уһун үйэни аҕалар диэммит ханыыбыт уоннатан бу хаамыыбытыгар күн аайы Сөп. Атын ардыгар инник эмиэ буолуон сөп. Үрдээх үчүгэй хамсааһыны биһиги хайаатыбыт. Онон эһиэхэ биһиги истиһини баҕарабыт. Чахчы чөл олоҕу тутуһун. Онно хайдах эрэ бу хассарда тымныыга олох Тымныына ахсыбакка турар сүрдээх үрдүк эһэргэхтик, эйэҕэстик киһи эрэ көрөн астынар уонна бэйэм эмиэ хайдах эрэ хаамыахпын баҕардым. Онон эти-хааны чэбдигирдин уонна ити курдук эмиэ үтүө дьыалаҕа кыттыһын диэн биһиги этэбит уонна баҕарабыт. Билигин бу бырайыак кыттыылаахтарын Эрчим бөлөх түмсүү туһунан кылгас устууну көрүөххэйиҥ. Үрдээх сэргэх уонна астык устуу. Чэпчэкитик да үктэнэҥҥин санаанда урбакка, Элэккэй да бэйэҕинэн сүрэхтэри тардаҕын. Чэмэлинэ, эй, чэмэлинэ, оо, чэмэлинэ дьиэрэҥкэйгэ киирэн үҥкүүлэ, киирэн үҥкүүлэ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Саха сирэ дойду үрдүнэн хамнас үрдээһинин көрдөрүүтүгэр үһүс миэстэҕэ таҕыста. Ол курдук республикаҕа орто хамнас сыл иһигэр 19 бырыһыан үрдээн 81 тыһыынчаттан тахса солкуобайга тэҥнэспит. Онтон тустаах рейтиҥҥэ бастакы миэстэни Сахалинскай уобалас ылбыт, кинилэргэ сыл иһигэр хамнас 25 бырыһыан үрдээн, 65 тыһыынчаттан тахса солкуобайга тэҥнэспит. Иккис миэстэҕэ Москва уобалаһа, манна сыл иһигэр хамнас 20 бырыһыан үрдээбит уонна 86 тыһыынча мөһөөх 52 солкуобайга тэҥнэспит. Саха сирин олохтоохторо онколог бырааска направлениета суох көрдөрүнүөхтэрин сөп. Маннык аахсыйаны Дьокуускайдааҕы искэн эмтиир диспансер аан дойдутааҕы искэн ыарыытыны ыарыытын утары охсуһар күн чэрчитинэн тэрийдилэр. Нэдиэлэ устата онколог быраастар баҕалаахтары медицинскэй полиһынан олунньу ахсыс күнүгэр диэри көрүөхтэрэ, маны тэҥэ быраастар профилактика хайысхатынан араас сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Чурапчы улууһугар Улуу Кыайыы 80 сылын иитинэн сыл устата араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Ол курдук бу күннэргэ буойун учуутал, Хотугу сулус уордьан кавалера, Саха АССР үтүөлээх учуутала Иван Михайлович Павлов төрөөбүтэ 104 сылыгар анаан кини аатын сүгэр Чурапчы орто оскуолатыгар улуус уонна нэһилиэк дьаһалтата, уопсастыбаннас үөрэнээччилэр мустан кини сырдык аатын кэриэстээтилэр. Буойун учуутал аатын сүгэр оскуола оҕону байыаннай патриотическай иитии хайысхатыгар улахан болҕомтону ууран, Россия таһымыгар тиийэ үрдүк ситиһиилэрдээх. Кыайыы музейын ыытар форумнарыгар биэһун бастын музейдар аатырыгар киирдэ. Биһиги военно-патриотическай память клубпут Саха Республикатын аатын бүтүн Россиятааҕы финалга тиийэн чиэстээхтик көмүскээтэ. Биһиги оҕолорбут бүтүн Россиятааҕы Карбышевскай хамсааһын Волгоград куоракка ыытыллар сүлүөтүгэр кыттаннар бүтүн Россия регионнартан кэлбит хамаандалартан үһүс миэстэ буолар улахан ситиһини ситистилэр. Аҕыйах ахсааннаах Хотугу норуоттар театрын айар коллектива гастролга туруну. Ол курдук олунньуга, Ньурбаҕа, Үөһээ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ, Горнай улуустарыгар сылдьыахтара. Артыыстар ыраах турунаары икки спектакли бэлэмнииллэр. Ол курдук Ымыы чыычаах көмүс хараҕын уута туруорууга Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр Литовец уол уонна эбээн кыыһа Даайа тапталлара, уустук дьылҕалара ойууланар. Онтон Аптаах ыскаап диэн туруоруу оҕолорго аналлаах, үрүҥү, хараҥы араарарга, үтүө киһи буоларга иитэр суолталаах. Амма нэһилиэгин Радуга оҕону сайыннарар киин 65 сыл устата кэнчээри чытыйытыыга, үөрэтиигэ үгүс үлэни ыытан кэллэ. Уһуйаан 2007 сыллаахтан дьиэ кэргэн уонна Мин диэн перинатальнай бырайыакка кыттан федеральнай экспериментальнай балаһаакканнан буолар. Детсад күн бүгүн икки дьиэннэн 114 оҕону билии-көрүү эйгэтигэр уһуйар. Уһуйаан 65 сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх тэрээһинигэр Золотой фонд Радуги серия бастакы кинигэтэ күн сирин көрдө. Бу кинигэ уһуйаан музыкальнай салайааччытынан 52 сылын үлэлиир Татьяна Яковлева айар үлэтигэр ананна. Тэҥҥэ үлэлээммит эрэ биһиги оҕо бу үрдүк ситиһиилээх, көрдөрүүлээх, сайдыылаах, доруобай, бары өттүнэн барытынан сайдыылаах буоларыгар бу улахан үлэ. Ол үлэни бу проекпытыгар «Семья плюс мы» диэн ааттааммыт бу биир пространство оҥорор сылтан инник проегы оҥорбуппут. Биэс направлениенан оҕону сайыннарабыт дии. Ол биэс направление бүтүннүү ити проектарга баар. Сонуну түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Суол быраабылатын тутуһууга тохсунньу бастакы күнүттэн Россия Федерациятын Государственнай Думата кэккэ уларыйыылары киллэрдэ. Ол курдук, бу иннинэ төлүүр ыстыраап өскө эйиэхэ кэлэр буоллаҕына, чэпчэтиилээх төлүөххэ сөп этэ. Маныаха уларыйыы киирдэ. Бу чэпчэтиилээх төлөөһүҥҥэ эмиэ ол туһунан сиһилии көрүөххэ. Суолга сэрэхтээх буолуу суоппар инники күөҥҥэ турар эбээһинэһэ. Кыра далҕастартан сылтаан үгүс сааххаллар тахсаллар. Хомойуох иһин, олор истэригэр суорума суолланыы түгэннэрэ эмиэ үгүстэр. Статистика көрдөрөрүнэн, суол быраабылатын кэһээччилэр ахсааннара элбии турар. Онно итирик туруктаах уруулга олоруу, түлүпүөҥҥэ аралдьыйыы, олус ыксааһын, бэлиэлэргэ болҕомтону уурбат буолуу киирэллэр. Бу төрүөттэн уонна экономика туругуттан түмүк таһааран, Судаарыстыбаннай Дума 2013 сылтан бэттэх уларыйбакка турбут быраабылаларга хаһааҥҥытааҕар да элбэх уларытыылары киллэрдэ. Это бу Госдума ылбытынан бу 2005 сылга биһиэхэ бастакы күнтэн уже хорох статьяларга страптара сын түрдээбитэ. Ол иһигэр бу маннык ылан эттэххинэ уопсайынан основной страптарга онно олор уже туох бу именно сол саахалыгар хайыр охсуллар ыстырааптара диэххэ сөп. Ыстыраап кээмэйэ ортотунан балтараа төгүл үрдээбитин бэлиэтиэххэ сөп. Холобура, пассажирдар массыына иһигэр курдаммакка олорор түгэннэригэр ыстыраап кээмэйэ урут тыһыынча солкуобай буоллаҕына, билиҥҥи быраабыланан балтараа тыһыынча солкуобай буолбут. Ыстыраабы кэмигэр төлүүр дьоҥҥо суумма аҥаара чэпчэтии баар этэ. Ол онно эмиэ кытаанах соҕус уларытыыны киллэрбиттэр. Ол үрдүнэн бу 30 күн иһигэр уже бэйэм бырыһыан буолбакка, 75 бырыһыанын төлүүр именно не скидката, а именно 75 бырыһыаны ол эбэтэр тыһыынча мэһэх бибиэһи төлүөн наада буолар. Ото ити онно эмиэ бу страп туга суммата үрдээбитэ бу маннык холборон ылан таххана бу статья 12.1 диэн бар кодекска онно эмиэ ити грузовой транспорты массыынаны ити туохха линия таһаарар игин түгэр ити уонна грузовой массыыналар уопсанын суол бараалатын кэһэр буолуохтарына эмиэ страптар атын частарынан холбор маннык таххана кыратык үрдээбиттиэххэ. Улахан уйуктаах массыыналарга кэккэ уларыйыылар эмиэ киирбиттэр. Тоһуоппардарга бастатан туран баҕар эмэтэ хуол тутуһаргытыгар уонна бу бэҕэт курдук хуол бараалатыгар игин араас уларыы киирэ турар. Ол үрдүнэн бу эмиэ страптарбыт саҥалар үрдээтилэр. Онон хуол бараалатын иккистээн төгүллээҥ, көрүҥ, үөрэтиҥ уонна хуол бараалатын кэһимэҥ. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Бэһис төгүлүн ыытыллар муус устар бэстибээлгэ быйыл саҥа трек. Ол ата хайысха байыаннай патриотическай күрэс. Бу күрэһи воин киин сүрүннүүр. Ол туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыты кэллэ. Воин ыччаты байыаннай уонна спортивнай патриотическай иитиигэ бэлэмниир киин инструктор-методиһа Максим Иванов ыалдьыттыыр. Максим Андреевич сарынан. Здорово, Дьэ бу күрэхтэһии сүрүн сыалын-соругун кэпсээ. Ото бу быйыл дойду көмүскээччилэрин сыла буолла. Ол иһин толкуйданан бараммыт биһиги эмиэ муус устар диэн улахан тэрээһиҥҥэ кыттыахха диэн буолла. Биһиги организациябыт, ыҥтырбыт. Онно биир улахан күрэҕи ыллыбыт бэйэбитигэр туох диэн. Онно ити эдэр ыччакка 18-тан 35 сааска диэри военно-спортивнай түһүмэх киирдэ. Онно муниципальный этаптаах полуфинал бар уонна өссө республиканскай этаптаах бар. Онно хас биирдии манна муус устарга кэлбит команда биһиэхэ кыттыыга кыттыыга ылыахтара алтылы киһилээх командалар. Онно алта киһи бэйэлэр хас биирдии киһитэ специализациялаах буолар. Икки киһи оператор беспилотника буолаллар, икки киһи стрелок, икки киһи такмед, медик буолаллар. Уонна үксүтэ хүрүннэрбиттэн тактическая медицина, огневой подготовка, БПЛА пилотированиета, туох бол тестирование бар буолуоҕа, Россия историятын туһунан тестирование, сэрии историятын туһунан уонна тактическая подготовка диэн. Ото дьэ билигин этеттин дии, хастааны түһүмэхтээх диэн дии. Муниципальный туох буола турар билигин этап? Бу билигин улуустарга туох барда балаһыанньа барбыта. Улуустар бэйэлэрин командаларын бэлэмнии сылдьаллар. Уонна бу ый бүтүөр диэри бастакы түһүмэх барыахтаах, муниципальный түһүмэх. Онно Талан ылыахтаахтар как раз алта киһилээх команданы. Ол муниципальнай түһүмэххэ үс күрэс бар. Ол тактическай медицинаны, пилотирование БПЛА уонна огневой. Итиннэ бээлэрэ хайыыллар? Балаһыанньа быһыытынан. Бээлэрэ туохтаахтар хамыыһыйа толук көрөллөр. Ол хамыыһыйалара дьүүллүүр. То уонна хайдах күрэх ааспытын балаһыанньата тугун актын тугун биһиэхэ ыыталлар. Онно, конечно, бу күрэххэ киирбит, хамаанда иһигэр киирбит ыччаттар ааттарын-суолларын ыытыахтаахтар. Ол аата бу манна улуустар эрэ кытталлар да эбэтэр ханнык эрэ бу хамсааһыннар, түмсүүлэр эмиэ кыттыахтарын сөптө? Олор хамаанда тэринэн. Территориальный признагынан оҥоһуллубут ол иһин улуустар. Улуустар, куораттар. Сөп. Кыйылаахтара хайдах быһаараҕытый? Кыйылаахтары то бастакы этапка бээлэрэ быһаараллар. Анара улуус иһигэр тэриммит хамыыһыйалар. Онтон манна кэлэллэр 19 чыыһылаҕа муус устарга полуфинал буолар. Онно 35 биһиэхэ муниципальное образование хамаандалара кэлэннэр кыттыахтаахтар. Онно онно уже биһиги хамыыһыйаҕа киирэллэр эдэр ыччаты министерствотыттан представителлэрэ уонна биһиги кииммититтэн, воин өттүттэн. Муус устар тэрийээччилэрэ бу ыраах улуустартан кэлэр дьон айаннарын төлүүрүн туһунан этэр. Эһиги треккит кыттыылаахтарыгар төлүүллэр дьону кэпсээ. Ото биллэн турар биһи республикабыт улахан эбэ. Ол иһин быһаарыынан арктическай районнарга бөһөн бырыһын куһул төлөнө. Төлөнөр. Балаһыанньа быһыытынан. Дьэ үчүгэй. Онон олох хото кыттын диэн этэбит. Уонна кэпсээ воин киин үлэтин туһунан сырдатыахха. Бу сотору биһи буойун ыччаты военнай спортивнай иитиигэ үөрэтэр уонна дойдуга бэриниилээх буоларга үөрэтэр кииммит муус устарга арыллыбыта ааспыт сылга. Иһин бу биһи бу улахан күрэх туох курдук буолар бу сыллааҕы үлэ түмүгэ курдук уонна бэлиэтээһин да курдук уонна хаҥа сылбытын да саҕалыыр тэрээһин курдук буолан тахсар иккис сылбытын үлэлии сылдьабыт билигин 14 инструктор бар инструктор методистен бэйэбит эмиэ арахсабыт хас да көрүҥнэргэ то уже тактика туох инструктордара туох кинилэрэ тактическая тактическая медицина гендера огневиктар БПЛА инженерная подготовка связь илэр бааллар онтон ол эрээри көрдөххө иһин биир универсалларбыт холобура специализациялаахпыт ол эрээри хас биирдии инструктор ити предметтэртэн барытын биэрэн сөп биһиги очно үлэлиибит ол аата туох да оннук манан дистанционка диэн суох тэрээһиннэри кытта оскуолалары кытта бу үөрэх орто орто үрдүк үөрэх тэрилтэлэри кытта договор түһэрсэбит уонна хас да чаастаах программалар үлэлиибит толоробут программалар араастар хаамай элбэх конечно сүүс төрдүнтэн тахсалаах программалар бааллар онтон хаамай кылгастара сүүрбэттэн тахса чаастан чаастаах программалар бааллар Дьэ, то бу муус бэстибээлгэ эһиги тэрийэр күрэххитигэр кыттыахтарын баҕалаах дьоҥҥо уонна балаһыанньаны ханна көрөллөрү диир буоллахтарына те сайтка дии билигин биһиги эһиэхэ бу экраҥҥа көрдөрөбүт тустаах аадырыһы онно билсиэхтэрин сөп. Сайтка билсиэхтэрин сөп уонна ити улуус дьаһалталарыгар балаһыанньа барбыта. Онон дьэ кытаатын диэн этэбит. Ситиһиилээх күн буоллун эйиэхэ уонна бу хайысха, бу трек үрдүк таһымҥа аастан элбэх кыттааччы биһирэбилин ыллын. Махтал барыларын кэтэһэбит. Амма улууһун Эмис нэһилиэгин Эмис нэһилиэгэ Саха сиригэр үгүс олоҥхоһуттары бэлэхтээбитэ. Бу нэһилиэк уһуйааныгар бүгүн биһиги ыалдьыттыыбыт Чураанчык оҕо кыра эрдэҕиттэн манна дьэ олоҥхоҕо сыһыараллар, иитэр үлэҕэ олус элбэх болҕомтону уураллар. Онон дьэ оонньуулар нөҥүө эмиэ иитэллэр. Дайа Барашкова ыалдьыттаата, ону салгыы көрүөххэ. Амма улууһун аартыга Эмис нэһилиэгэ талааннаах суруйааччылар, ырыаһыттар, олоҥхоһуттар уутуйан үөскээбит түөлбэтэ. Оттон үүнэр көлүөнэ ыччат айар кутабылаҥар, ийэ тыл үөрэҕэр төрүт үгэскэ Чуораанчык оҕо саадыттан саҕалаан уһуйуллар. Биһиги оттон бу уһуйааммытыгар сүрүн оттон хайысхабыт диэн оҕону сахалыы иитии буолар. Ол курдук буоллаҕына, тобу олоҥхоннон күүскэ үлэлиибит, оҕолорбут олоҥхону үөрэтэллэр кыра саастарыттан. Ону таһынан оттон атынан айан диэн бырайыактаахпыт. Именно бу уол оҕону иитиигэ бары сыарҕалаах атынан айанныы айаҥҥа турунабыт. Муус устар ыйтан халлаан сылыйдаҕына игин. Быйыл Амма улууһугар Олоҥхо ыһыаҕыгар сүрдээх күүскэ үлэлээтибит. Өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллыбыт олоҥхо олоҥхо конкурстарыгар оҕолорбут ситиһии бөҕөлөннүлэр. Оҕолорбут бэйэлэрэ олорон эрэ толоруу ньыматынан олоҥхолууллар. Сүрүннээн алта саастарыттан саҕалаан уже үөрэтэн уже толорон бараллар. Алы булкун төбөөбүт билэр биллэр олоҥхоһуппут Юра Борисов олоҥхолорун быһа тардаммыт толоробут. Аал дьаабы, аал татай, Иниэҕэлээр Күөбэбэйдээн кыыскытын кэргэн биэрээри күтүөт буолуох киһини сэмээр көрдүнэ дьыл уохтааххын истэн билэн кэбиһин күндү күтүөт буолаабы кэлэн күттэрэн турабын биэрдэргит даҕаны ылыаҕым биэрбэтэргит даҕаны ылыаҕым Миша, Миша хас саастааххыный? Алта. Алта. Алта саастаах Миша. Наһаа үчүгэйдик олоҥхолуур эбит Миша. Олоҥхолуурга хаһааҥҥыттан үөрэммиккиний? Хаһан үөрэммиккиний? Манна детсадка үөрэттилэр да воспитателларын? Чуораанчык уһуйаан иитэр-үөрэтэр үлэтэ саха омуга былыргыттан илдьэ кэлбит баайыгар олоҥхо тула үрдүк таһымҥа ыытыллар. Уһуйаан иитээччилэрэ оҕолору оонньуу нөҥүө сахалыы тыыҥҥа, сиэргэ-туомҥа үөрэтэллэр. Манна анаан саха төрүт аһын, иһитин-хомуоһун, олоҥхо дьоруойдарын бэйэлэрэ илиилэринэн оҥороллор эбит. Сайыҥҥы бириэмэҕэ булчут оттуур тэриллэрэ бааллар, булчут балыктыыр тэрилэ, күһүҥҥүтүгэр буолла муҥхалааһына, ойбон алларааһына, кыһыҥҥыта буоллаҕына киниэнэ туох бултааһын. Онно те кыыллар-сүөллэр барыта бааллар этэ. Бу сайыҥҥыга бу балыктааһыҥҥа бу холобура бу маннык мундулары маннык үөлэн оҕолорго билиһиннэрэр бу собону оҥорон барытын хайаабыппыт. Онно барытын бэйэбит бу тугунан глина маннык пластилин курдук ымнаах бар дии. Онон барытын хайааммыт бу хатардаммыт бу балы эппит буһу баһабыт этэ. Бу лэппиэскэби хааммыт иин бар тутан ол ол оннугунан оҥоһуллубут Көрөллөр, сэргииллэр, олоҥхо декадатыгар игин бу кукулалар ыламмыт оттон оҕолорбутугар иитээччилэр бэйэбит олоҥхолорбутун оонньотон көрдөрөбүт оҕолорго. Бу именно туохтарынан бухатыыр кыыс, ала булкун бу бэйэтэ турар. Бу иитээччилэр бэйэлэрэ оҥорбут кукулалара буолаллар. Таҥаһа, саба, сирэйэ барыта. Күн бүгүн уһуйааҥҥа уопсайа үс бөлөҕүнэн 34 оҕо сылдьар. Чуораанчык оҕо уһуйаана 1987 сыллаах тутуу буолар. Киин ититиигэ холбонон турар. Арай кыһыҥҥы өттүгэр муостата тымныйар эбит. Ол да буоллар оҕолор үөрэ-көтө истиҥ уйаларыгар күннэтэ талаһаллар. Уһуйаан сахалыы тыыннаах буолара тас тиэргэниттэн көстөр. Үлэһиттэр бэйэлэрэ дьоҕус саха балаҕанын кытары туппуттар. Сахалыы тыыннаах уһуйаан быйыл үбүлүөйдээх алтуон сааһа. Кыһыҥҥы өттүгэр буоллаҕына бу муостабыт игин олох хайаан тымныы бу кэнники сылларга тымныйда капитальный ремонт иин наадыйар курдук. Ытык уһуйаан баар буоларыгар оттон баҕабыт күүстээх школа саа тутулларыгар оттон эрэнэ кэтэһэбит, күүтэбит. Оҕо инники кэскилин туһугар күннэтэ туруулаһар, Эмис нэһилиэгин Чуораанчык оҕо уһуйаанын айар-тутар иитээччилэрин баҕа санаалара олоххо киириэ диэн эрэнэбит. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Эмис. Күндү көрөөччүлэрбит, билим күнүн көрсө үгүс элбэх тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Дойдубутугар итиэннэ биһиги Сахабыт сиригэр киин куораппытыгар ол туһунан бу түһэ сырдаа кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Саха Республикатын Билим Академиятын үлэһитэ, ыччат бырабыыталыстыбатын үөрэхтээһиҥҥэ уонна билимҥэ департаменын салайааччыта Екатерина Нестерова. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ, бу билим күнүн көрсө астык тэрээһин буолаары турар. Оҕо да барыһыгар дии туох буоларый? Аха. Бу нэдиэлэҕэ субуотаҕа оҕо дворарыгар билим күнүн көрсөрүгэр ыччат правительствотын Ыччат правительствотын тэрийээччилэрэ, руководителлэрэ уонна эдэр учуонайдар кэлэн лекция ааҕаллар. Алта спикердэр кэлэллэр. Темаларбыт интэриэһинэй баайылар, араастар. Холобур, финансовая грамотность туһунан кэпсиэхтэрэ, ораторское искусство, Арктикаҕа учуонайдар хайдах үлэлииллэрин туһунан, экспедиция хайдах ааһарын туһунан, граҥҥа хайдах кыттыахтарын сөбүн оҕолор, онно эдэр ыччаттар. Бу тэрийиини буоллаҕына эдэр ыччаттарга 14 хаастарыттан 35 хаастарыгар дылы ананан тэрийдибит. Ол ата мин өскө бу холобура лекцияны истиэхпин баҕарар буоллахпына, тугун ыктаахпыный? Аха, лекцияҕа кыттаары гынар буоллаххытына, биһиэхэ онлайн заявка ыытыаххытын наада. Онно ааккытын, хас саастааххытын, анкета курдук толорон баран, оччоҕуна заявкаҕытын биһи ылынабыт. Кииритэ көҥүл. Кииритэ көҥүл. Ол хайаапкалаах эрэ буоллахпына киирэбин да, регистрацияны ааспыппын. Оннук, аха. Ити үрдээх интэриэһинэй. Холобура, финграмман систематын ылан көрүөххэ дии. Финансовый грамотность. Наһаа наадалаах. Манна дьэ үөрэтэллэр дуу, эбэтэр көннөрү бу тугуй диэн кэпсииллэр дуу, билиһиннэрэллэр дуу хайдаҕый? Аха, холобур, финансовая грамотность туһунан биһиэхэ буоллаҕына председатель Координационного совета государственных служащих кэлэн кэпсиэҕэ уонна эдэр специалист Министерство финансов үлэлиир. Хайдах оттон харчыны хайдах туттарга, хайдах грамотнай буоларга маннык Харыстаан дии, мунньарбыт дуу, мунньубаппыт дуу дии курдук аха. Аха. Оннук курдук лекциялары кэпсиэхтэрэ, публикаҕа хайдах выступайдыылларын, хайдах кэпсииллэр. Туох эрэ оонньуу ньыматынан эмиэ баар диэбит истибитим. Аха. Интерактивнай курдук буолар. Биһи буоллаҕына былааммытынан, программанан бары 15 мүнүүтэ алта группаны көрсөбүт. Алта группалар буоллаҕына 15 мүнүүтэ буола-буола биһи спикердарбытын кэрийэллэр. Онтон түмүгэр биир улахан тэрээһинигэр биһи эмиэ маннык интерактивнай оонньуу курдук Хас чаастан буоларый? Үс чаастан күнүс саҕаланар. Хас саҕана хайысханан биир тэҥник буолар буоллаҕа дии. Тэҥҥэ хааланар алта группа, уонтан 15 киһиэхэ дылы. Ол иһин Хааччахтаах миэстэ заявканан эрэ ылабыт. Хайаапканы ыытыаххытын сөп эһиги сайтка биһиги иннэ QR-коду сотору кэминэн таһаарыахпыт, көрдөрүөхпүт ол онно төлөпүөҥҥүтүн даҕайдаххытына тута киириэххит уонна регистрацияланыаххытын сөп. Уонна та эттин дити учуонайдарбыт бу Арктикаҕа тугу кэлэн үөрэтэллэрин, чинчийэллэрин, туох хайысхалары дии. Иннэ дьэ тугу үөрэтэллэр эбиттэрий кылгастык кэпсиир буоллаххына? Аха, мин буоллаҕына бэйэм билим академиятыгар үлэлиибин. Онно Арктиканы, ГИС технологияны туһунан хайдах үөрэтэллэрин үлэлиибин. Дистанционное зондирование, эгин диэн маннык дешифрирование данных, космическай спутниктар хайдах Арктиканы үөрэтиэхтэрин сөбүн курдугунан оннук хайысханаан мин бэйэм үлэлиибин. Үксэ буоллаҕына геологияны кытта сибээстээх, туох мерзлотоведениены кытта сибээстээх, мамоннары хайдах булалларын деген. Үөрэтэллэр, чинчийэллэр. Ону кэпсиигит. Бэйэм буоллаҕына Арктика улуустарыгар сыл аайы сылдьабын экспедицияларга. Ол иһин хайдах ааһалларын, хайдах үөрэтэллэрин ол быһыытынан эдэр ыччаттарга лекция кэпсиибин. Арктика то билиҥҥи уопсай Арктика элбэх болҕомто ууруллар, дии үгүс болҕомто ууруллар. Маныахаттан ити ыраастааһын буоллун, араас дьэ хайысхалар, тэрээһиннэр ыытыллаллар. Эн бэйэҥ кэтэн көрөөһүнэн хайдаҕый итиннэ? Мин көрдөхпүнэ климатпыт уларыйыыта көстөр. Туох өрүстэргэ маннык сир ирэн таххара эмиэ көстөн эрэр. Оттон перспективатыгар учуонайдарбыт эмиэ биһи үөрэтэбит, тэҥниибит. Онно мин санаабар Арктиканы быдан үөрэтиэххэ наада, көрөн, кэтээн. Сирбит ууллан бардаҕына куһаҕан Туох буолар ирбит уулуннаҕына? Ирбэт тоҥ уулуннаҕына Ирбэт тоҥ уулуннаҕына оттон туох маннык наводнение еген буолуоҕун. Ууга барыахпыт да. Ата ууллун хеп диэн игин дөйөн. Оттон мин ханаабар 105 сыл сылынан баҕар буолуоҕун сөп. Хим бир антропогенное воздействие сиргэ биһи үктэнэн баар. Арктикабытын өлбөх баайы маннык ну Арктикаҕа өлбөх баайы бизнес арыйаллар. Аха, геология еген өттүнэн барыта ол сибээстээх. Өссө бу ити субуотаҕа буолар тэрээһиҥҥэ граны хайдах ылыы туһунан эмиэ онно кэпсиигит кылгастык? Аха, кылгастык кэпсиибит. Эдэр ыччаттар билигин граҥҥа 35 саастарыгар дылы өлбөх баайа программа бар. Урбааны хаҕалааһын буоллун, дебейдик арыныы буоллун. Аха. Оннук. Онно оскуола үөрэнээччилэрэ граҥҥа хайдах кыттыахтарын сөбүн кэпсиигит. Махтал Екатерина эйиэхэ ситиһиилээхтик аастын субуотаҕа көрсүөхпүт ким бу темалары интэриэһиргээбит тиийэрин. Култуура дыбарыһыгар үөрэнээччилэр, учууталлар таҥнан-симэнэн саалаҕа муһуннулар. Маннык тэрээһин 2011 сыллаахха улуу суруйааччы Александр Сергеевич Пушкин төрөөбүт күнүгэр ананан аан бастакытын ыытыллыбыта. Билигин гимназическай баал диэҥҥэ кубулуйан, таһыма өссө үрдээтэ. Саала аана оччотооҕу музыка доҕуһуолунан арыллан кыттааччылары, көрөөччүлэри 19 үйэҕэ улуу суруйааччы бириэмэтигэр тириэртэ. Аан бастаан 2011 сыллаахха ыытыллыбыта. Бу тэрээһин буоллаҕына, биһиги биир киэн туттар улуу суруйааччыбыт Александр Сергеевич Пушкин төрөөбүт күнүгэр сыалаан-соруктаан ыытыллыбыта. Бу уопсайынан бу маннык гимназическай баал гимназия оҕолорун бу кэрэ эйгэҕэ музыка алыбыгар ыллатааһыныгар тутта-хапта сылдьар сыанаҕа күүллэригэр уонна оттон бу нуучча классикатын сөбүлүүллэри таптыыллары ааҕалларыгар туһаайыллан ыытыллар. Бастаан буланыттан бу тэрээһиммит гимназическай баал нуучча тылын учууталларын көҕүлээһинин тыллыбыта. Бастаантан биһиги оскуолабыт иһигэр ыытар этибит. Бу уоланна сыллата ыытыллар улахан тэрээһин буолар. Онтон бу биһиги бу кэнники сылга Бүлүүбүт биир саамай киэҥ уораҕайыгар бу культура дабарыһыгар ыытар буолбуппут. Күн бүгүн гимназияҕа 253 оҕо үөрэнэр. Бу үөрэнээччилэр бука бары эрдэттэн кыһаллан, үөрэх кэмигэр быыс булан бэлэмнэммит уһулуччу үчүгэй нүөмэрдэри көрдөрдүлэр. Дьоро киэһэни гимназия салалтата уонна учууталлара туруорбут полонез үҥкүүнэн арыйан дьон болҕомтотун тартылар. Бу баал литературнай баал дэнэр. Биһиги бу баал буоларын икки нэдиэлэ игин иннинэ билэбит, биһиэхэ этэллэр. Ону биһигини Николь Кононовна бэлэмниир хореографпыт. Бу баал биһигини ответственностька үөрэтэр, бэйэбитин арынабыт, бэйэбин арынарга үөрэтэр, Оҕолор ведущайдыыллар. Билигин биһиэхэ, онтон бу күҥҥэ биһиэхэ биэс ведущий баар. Биһиги учууталларбыт бэйэлэрэ талбыттара ол оҕолору. Кинилэр буоллаҕына бэйэлэрин арыйаллар, бэйэлэрин көрдөрөллөр уонна сыанаҕа выступайдарга үөрэнэллэр. Оҕолор таҥастара-саптара эчи көрүөххэ кэрэтин, кырасыабайын. Уолаттар гусаар буоланнар, кыргыттар уһун тэлээркэй былааччыйа кэтэннэр вальстаан үҥкүүлээтилэр. Ону таһынан Александр Пушкин хоһоонноруттан, поэмаларыттан быһа тардыылар ааҕылыннылар, итиэннэ Бу балга ырыа нууччалыы ырыа хоһоон эрэ буолбакка сахалыы тапталы хоһуйуу диалогтар эмиэ бааллар. Ол курдук биһи сахалыы Ромео уонна Джульетта буоллубут. Тимофей Сметанин Лоокутун Ньургуһун драматыттан быһа тардыытын аахтыбыт. Биһи сахабыт тылын учуутала Лилия Васильевна инниктэн идея биэрбитэ. Тэрээһин дьиҥ-чахчы поэзия, ырыа, үҥкүү уон тохсус үйэ бырааһынньыгынан буолла. Көрө кэлбит төрөппүттэр сүргэлэрэ көтөҕүллэн, үөрэн, астынан тарҕастылар. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Үлэ түбүк үөһүгэр үөрэ-көтө сылдьыҥ, мэлдьи олох үөһүгэр буолун диэн эһиэхэ биһиги этэбит. Үүммүт күҥҥүт этэҥҥэ уонна үчүгэйдик түмүктэннин. Саха телевидениетыгар саҥа күн биэрии хас биирдиигитин уруйдуубут айхаллыыбыт. Астык уонна ситиһиилээх күн буоллун диэн баҕарабыт. Үтүө күн буоллун күн доҕоттор, онон элбэҕи эрэннэрэр эмиэ биир астык сэргэх сэрдэ саҕаланна. Олунньу бэһис күнэ халандаарга Бу күҥҥэ дьэ элбэҕи биһиги эһиэхэ анаан кэпсиэхпит уонна көрдөрүөхпүт. Күн доҕоттор билигин күн-дьыл туругун кытта билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4-1 күнүһүн 36 кыраадыс тымныы, илин эҥэр 4-1 күнүһүн 34. Соҕуруу улуустарга 34, күнүһүн 31. Бүлүү бөлөх улуустарга 35, күнүһүн 33. Өлүөнэ алын тардыытынан 39, күнүһүн 35, Арҕаа улуустарга 35, күнүһүн 31. Халаман дигир улуустарга 5, күнүһүн төрдүн 5, Дьааҥыга төрдүн 6, төрдүн, онтон хотугулуу арҕаа улуустарга 35, күнүһүн сүрбэ 7 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 37 градус тымныы, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотуттан секундаҕа 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 35 градус тымныы буолуо диэн Аҕа Хэрнэҕэ күнү дьыл кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр. Биһиги аҕыс эпиргэ үлэлиибит, бэйэҕит илдьиттэргитин WhatsApp-пыт нүөмэргэр ыытын 894 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ. Билигин республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Олунньу ыйга тохсунньуга индексацияламмыт страховой пенсияны хос ааҕыахтара. Бу туһунан Судаарыстыбаннай Дуумаҕа Үлэ уонна социальнай политика комитетин салайааччыта Ярослав Нилов иһитиннэрдэ. Санаттахха, тохсунньу бастакы күнүттэн страховой пенсияны социальнай пуонда сэттэ ыла үс дэһээтэй бырыһыан индексациялаабыта. Тохсунньу ый бүтүүтэ Владимир Путин пенсияны инфляция таһымынан 9 аҥаар бырыһыаҥҥа диэри үрдэтэн хос ааҕарга соруйбута. Маныаха тохсунньутааҕы индексацияламмыт пенсия олунньуга түһүөхтээх. Бааһырбыт байыаннай дьайыы кыттыылаахтара анал төлөбүрү ханна бааһырбытыттан тутулуга суох ылыахтара. Ыйаахха тустаах уларытыылар бырайыактарын Оборона министиэристибэтэ оҥордо. Санаттахха, дойду президенэ инбэлиит буолбут байыастарга 4 мөлүйүөнү, онтон бааһырбыт байыастарга 100 тыһыынчаттан 3 мөлүйүөҥҥэ диэри аныыр туһунан соруйбута. Ыйаах бырайыагын чэрчитинэн төлөбүр гражданскай персоналга докумуон регистрацияламмытын кэннэ 5 күн иһигэр түһүөхтээх. Быйылгыттан дьону түһэрэр гостиницаларга саҥа ирдэбил киирбитэ. Ол курдук бары гостиницалар, хостеллар, санаторийдар, сынньалаҥ кииннэрэ, оҕо доруобуйатын чэбдигирдэр лааҕырдар, ыалдьыттар хосторо уонна да атын дьон түһэн олорор сирдэрэ анал реестрга киирэллэрэ, кластерынан наарданаллара ирдэнэр. Өскөтүн биир эмэ урбаанньыт тэрилтэтин ирдэбил быһыытынан кластерга араарыллыбатах буоллаҕына, үлэтин 2025 сыл балаҕан ыйын бастакы күнүттэн тохтотуохтара. Онон дьону түһэрэр бизнеһинэн дьарыктанар дьон тустаах докумуоннары кэмигэр толороллоро ирдэнэр. Республика колледжтарыгар судаарыстыбаннай түмүк аттестация чэрчитинэн демонстрационнай экзаменнар саҕаланнылар. Орто үөрэх кыһатын устудьуоннара тустаах экзамеҥҥа квалификациялаах үлэ кадрын бэлэмнээһиҥҥэ анаммыт аныгы ирдэбил сорудахтарын толоруохтара. Ол курдук Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумугар быйыл демонстрационнай экзамены 141 выпускник туттарар. Мантан 88 устудьуон номнуо судаарыстыбаннай аттестацияны ааһар. Бэлиэтиир буоллахха, кинилэр профессионалитет федеральнай бырайыак үөрэҕин программатын ааспыт бастакы выпускниктар буолаллар. Демонстрационный экзамен биһиэхэ алта специальноһынан бара турар билигин. Бу билигин февраль ыйга 88 оҕо туттарар. Биһиги федеральный проект профессионалитет диэҥҥэ киирбиппит. Ол итоговай аттестациялара демонстрационный экзамен буолуохтаах. Агрономнар, ветеринардар, эксплуатация, ремонт сельхозтехника, оборудование диэн баар. Так, онно технологтар, лесниктар туттарыахтаахтар. Бу күннэргэ биһиги ханаалбытыгар үөрүүлээх сонун тосхойдо. Ол курдук Якутия Хүрбөтүөт канал икки телевизионнай бырайыага «Страна профессиональной национальной премия» үрдүк сыанабылын ылла. Улахан сыана анал ааты музыкальный вечер бырайыак уонна «Испытана на себе» программа «Открытие наша марка» анал аат хаһайына буолла. Наҕараадалааһын сиэрэ-туома Москва куоракка Градский холл концертиир саалатыгар ыытылынна. Дьүүллүүр сүбэ биир идэлээхтэрбит үлэлэрин уратытын билиҥҥи кэмҥэ суолталааҕын бэлиэтээтилэр. Даҕатан эттэххэ, күрэххэ 200-тэн тахса үлэни көрбүттэр, алта наҕараадаттан иккитин биһиги, иккитин биһиги ханаалбыт ылла. Быйыл Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларыгар диэри биэс ый хаалла. Билигин улууска тэриллибит бары хамыыһыйалар хайысхаларынан үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Спорт улахан бырааһынньыгын кыттыылаахтара, ыалдьыттара улуус баай историятын кэпсээнин Таатта, Чурапчы быысаһыытыттан саҕалаан билсиэхтэрэ. Манчаары оонньуулара ыытыллар түһүлгэлэригэр, нэһилиэктэригэр анал ыйынньыктарынан сирдэтэн тиийиэхтэрэ. Көрдөрөр-билиһиннэрэр сурук-бичик өҥ-дьүһүн дьүөрэлии буоларыгар ураты болҕомто туһаайыллар. Уран тарбахтаахтар оҥоһуктара, олохтоох хаһаайыстыбалар астара-үөллэрэ тардыллыы, нэһилиэктэргэ ырааһырдыы, тупсарыы үлэлэрэ бигэргэнэллэр. Бу алгыстаах Таатта сиригэр-уотугар. Эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн бөҕө туруктаах буолуу дьоллоох түһүлгэтин тэрийиэхтээхпит. Ол барыта бу Таатта улууһун духуобунай күүһэ, Таатта улууһун сирэ-уота туспа алыптаах эйгэтэ хас биирдии киһиэхэ күүс-сэниэ биэриэхтээх уонна үрдүккэ, сырдыкка, үчүгэйгэ тиэрдиэхтээх. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Быйыл Улуу Кыайыы аҕа сылын туолар кэрдиис кэмэ. Бүгүҥҥү биэриигэ Тааттаттан Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Албан аат үһүс степеннээх орденнаах, хорсун иһин Будапешт, Прага, Германияны ылыы иһин элбэх бойобуой мэтээллэрдээх Роман Кузьмич Луковцев туһунан кэпсиибит. Биһи аҕабыт тыһыынча тоҕус сүүс сүүрбэ сыллаах абаайаҕа төрүүр. Уонна онно сэттэ кылааһы бүтэрэ Баайаҕа. Ол бүтэрэн баран хаҥа олох диэҥҥэ сэбиэтинэн үлэлиир. Сэттэ кылаас үөрэхтээх буолан. Сэриигэ барар да онно үлэлиир. Онто сэрии буолар. Ону уон аҕыһын туолбутун кэннэ уон тоҕуһун уон тоҕуһун туолбакка диэн сэриигэ барар. Хаарка баттыттан аҕалыыр. Мин билэрбинэн үс сыл курдук наар онно сэриилэспиттэр. Онтон алта ый курдук арҕаа дойдуга Австриянан, Венгриянан сэриини Прагаҕа түмүктээбит ыам тоҕус күнүгэр. Хамай улахан сэриитэттэн киниэхэ Курскай дуга ол онно бааһырар улаханнык уонна Тамбов куоракка үс ый курдук эмтэнэр. Госпитальга атар. Алдьархайдаах сэриини уоту-ууну ортотунан ааспыт, өлөр өлүүнү эрдээхтик туораабыт бойобуой доҕотторго эйэлээх кэмҥэ илэ көрсүһүү туохха да кэмнэммэт истиҥ, долгутуулаах этэ. 1976 сыллаахха ити социалистическая Якутия через хаһыат Бабичук туохтан Винница куораттан табаарыһын булан ылар. Отон көрдөтөн булан ылар. Орук оннук эбит. Суруйсаллар эбит бу уруктарыгар. Бу уруккуларын хэрилэспиттэрин билигин олоҕу билиҥҥи билигин хэттон алтаһыллахха олохторун чооннук курдук кэпсэтэллэр. Өссө иннэ биир урук баар, онно ол Григорий Лукьянович уола армияттан биһаҕабытыгар эмиэ махтанан эмиэ сурук суруйбут эбит. Оннук наһаа убастыыллар эбит. Онно өссө листопад диэн хамандыырдаах эбит. Ол хамандыырын кытта эмиэ суруйсубут быһылаах. Ону пока биһиэхэ хорук. Онто кэнники ити Бабичу Григорий Лукьянович өлбүтүн кэннэ кини кэргэнэ Мария Степановна диэн олох өргө дылы хоруйсубуттара ол кэргэнинээн. Ол бабушка биһиэхэ дьэ посылка да ыытар этэ. Яблоко, мүөтигин бөҕөтүн посылкалаан ытаахтыыр аҕай этэ. Ону онтон аҕабыт эмиэ тугу эрэ ыытар быһылаах. Ону маны ыытар, ону биһи өссө билбэт буоллахпыт дьэ. Наһаа үчүгэйдик оннук олох өргө дылы өссүбүттэр эбит. Онно бара сылдьар аҕабыт, баран дьаарбайар. Онно сылай били дэриэбинэ, кыра дэриэбинэ бэкки Меркосиков Ол онно туохтуур көстөллөр бары. Дэриэбинэ барта көссүбүт. Хорсун буойун албан ааттаах герой Роман Кузьмич улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, 15 сиэн, 18 хос сиэн, биир хос-хос сиэн тапталлаах эһээтэ, үөрэҕи-билиини өрө тутар, ону ыччаттарыгар көҕүлүүр эбит. Ол курдук идэ таһымын үрдэтэр араас курстарга Россия киин куораттарынан үөрэнэн турар. Куруук дьиэбит ыалдьытынан хоноһонон толору буолааччы, оннук ыалдьытымсах аламаҕай этэ диэн оҕолоро кэпсииллэр. Биһи аҕабыт 1946 сыллаахха биһи ийэбитин Байбалыкова Татьяна Михайловнаны көрсөн 46 сыллаахха ыал буолбуттар. Хоһоон суруйар эбит, бэйэбит да соһуйдубут. Кэргэммэр диэн хоһоон айан хайаабыт эбит. Ону булан ыллыбыт. Ону хоһоон суруйан туһунан биһиэхэ олох кэпсээбэт этэ. Биһи бииргэ төрөөбүт алтыабыт. Бары бу манна ханна да харыс халбарыйбакка бэйэбит төрөөбүт түөлбэбитигэр Ытык Күөлгэ олоробут. 75 сыллаахха диэн, аны сүүс сааһыгар диэн наар хаһыакка хоруйабын мин. Оннуттан бу быйыл ити таайбын Байбалыков Афанасий Михайловы ыыппыт киһилиибин тоҕуйаххына кини отун майор отставки Берлиҥҥэ дылы хэрилэспит. Үйэлэргэ махтал буоллун эһиэхэ эйэни аҕалбыт хорсун буойуҥҥа, эһиги ытык ааккыт ыччаккытыгар салҕанар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Күн доҕоттор илдьит баарын эһиэхэ көрдөрөбүт онно кэпсиибит. Анаабыр улууһун Сааскылаах нэһилиэгин олохтоохторо тохсунньу 31 күнүгэр бээтинсэҕэ бу сылын аайы үтүө үгэскэ кубулуйбут Менду Аяврив Дылыччаат диэн аламай маҥан күнү көрсөр сиэр-туом тэрээһинин өрө көтөҕүүлээхтик ыыттылар. Үс ыйы быһа хотугу дойдуга тахсыбат күнү көрбөтөх дьон-сэргэ көрбөтөх дьон-сэргэ саҥа күнтэн алгыс ылан, күммүт маҥнайгы быкпыт хардаҥалартан күүс-уох ылардыы илиилэрин өрө уунан, көхтөөхтүк үөрэн-көтөн туран көрүстүлэр. Оттон бу чахчы астык хаартыскалары түһэриилэри биһиэхэ анаан ыыталлар уонна үс ыйы быһа этэргэ ыллы бу күнү көрбөтөх дьоҥҥо астык үтүө тэрээһин диэн биһиги этэбит уонна бэлиэтиибит. Онтон бу маны маннык туохха бу күнү көрсүү күтүүлээх үөрүүтүн бэлиэтииллэригэр кинилэр оһуохайдаан тэйэллэр уонна үөрүүлээх тэрээһиннэригэр бу киэһэ өссө култуура киинигэр тиийэннэр маны эмиэ бэлиэтииллэр. Онон маладьыастар диибит, сонуҥҥут иһин махтанабыт. Алмаас диэн бу култуура киинигэр нэһилиэк дьонугар ыалдьыттарга аналлаах эмиэ араас тэрээһиннэр ыытыллаллар диэн хонуннарын хитэрэн хуруйаллар. Биһиги бу маны быһа тардан аахтыбыт, онтон олус диэн истиҥ эҕэрдэлэр эмиэ бааллар биһиги олохотор кэмнэн көрдөрүөхпүт. Маннык диэбиттэр улахан чыыстайга 60 градус тымныы диэбиттэр уна хаарскаат үөрэн ыыталлар астык кэрэ айылҕа дойду киһи көрөн үөрэр уонна хайҕыыр махтал эһиэхэ Григорий Дмитриевич Кузнецов 1944 сыллаахха бэс ыйын үһүс күнүгэр СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан байыаннай сорудахтары көрдөрүүлээхтик толоруутун уонна өстөөхтөрү кытта кыргыһыыларга хорсун дьоруойдуу быһыытын иһин гвардия старшай сержаныгар Кузнецов Григорий Дмитриевичка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Григорий Дмитриевич Кузнецов 1911 сыллаахха бэс ыйын бэһис күнүгэр билиҥҥинэн Нижегородскай уобалас Шевелева дэриэбинэтигэр бааһынай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ, омугунан нуучча. Оскуоланы бүтэрээт, Саха сиригэр кэлбитэ, Незаметный бөһүөлэккэ көмүс хостуур рудникка үлэлээбитэ, 1937 сыллаахха Кыһыл Армияҕа ыҥырыллыбыта. 1942 сыл балаҕан ыйыттан Сталинградскай, Соҕуруулуу-Арҕаа, Үһүс Украинскай фроннарга сэриилэспитэ. 1944 сыл кулун тутар үһүс күнүгэр взвод хамандыыра, гвардия старшай сержана Григорий Кузнецов Ингулец өрүс туорааһынын табыгастаахтык тэрийбитэ. Разведчиктэр биэрэккэ өстөөх тирэх пууннарыгар кимэн киирэн, өстөөх пулеметун, гранатометун, 16 саллаатын кыдыйбыттара. Салгыы өстөөх бөҕөргөтүүлэригэр мэһэйдэри оҥорбуттара. Григорий Кузнецов сатабыллаахтык маневрдаан ньиэмэстэр иккис тирэх пууннарыгар кимэн киирбитэ, өстөөх сүрбэ саллаатын уонна офицерын суох гыммыта, алта ньиэмэһи билиэн ылбыта. Герой салгыы сэрилэһэн Белоруссия Польша босхолооһуннарыгар кыттыбыта, Кыайыы күнүн Берлиҥҥа көрсүбүтэ. Сэрии бүтэн, 1945 сыллаахха дойдутугар Ивановскай уобаласка төннүбүтэ. 1951 сыллаахха Донбасска көһөн шахтаҕа үлэлээбитэ. 1953 сыллаахха бэс ыйыгар шахтаҕа оһолго түбэһэн суорума суолламмыта. Быйыл саха суругунан литературатын 120 сылын бэлиэтиибит. Онуоха киин куораппыт 125 сылын бэлиэтиибит. Онуоха дьэ киин куораппыт олохтоохторо литература туһунан ыйытынньыкка хоруйдаатылар. Ол туһунан көрүөххэ. Неустроев, Алампай, онно Кулаковскай. Кулаковскай, Ойуунскай уонна ким этэй? Бэлэм. Платон Алексеевич Ойуунускай, Алампа, во-первых. Так, Өксөкүлээх Өлөксөй, Неустроев, так, ким этэй? Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа уонна оллаана министр ким буолар? Чэллэй диэхэ. Это Неустроев Николай Дмитриевич. Ага, Кулаковская Сукулях, он Платон Алексеевич Ойунскай. Ойунскай, да. Платон Алексеевич Ойунскай, Алексей Алексеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Олоксой, Амма Чыгыя. Манчаары драма. Дьооппина. Ойуун түүлэ отахту. Ой, кивасыр хаос. Мин Манчаары буолу дии саныыбын. Ой, Алампа драмата буолуу да. Дала. Сорунум оллонно. Ой, хинин дьоотейпин. Ой, видимо. Тулаайах оҕону далан суруйбута Василий Яковлев. Хау хону ахпатама так истибитим. Амма Чыгыя Тааттаттан төрүттэ. Таатта. Таатта. Амма Чыгыта Амма. Амма рисатынан. Аа, чона Таатта. Таатта. Сааскы кэм. Ол ахпатаҕым. Ой, сааскы кэми ахпытым наратта өйдөбөппүн. Ньукуус э? Ол. Никита, Микита. Микита. Дьикти хаасайан. Аты сааскы кэм ботахта. Далан били дьикти хаас. Аа, Гассан буллаҕына бээ. Ити оскуола үөрэнээччилэрин туһунан далан генэ. Төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүн көрсө тыыннаах тыл күрэс болар турар. Бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэбит хэттис төгүлүн күн доҕоттор биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр. Матвей Николаевич Турнин аатынан Тыараһар оскуолатын директора, тыыннаах тыл ааҕыы күрэһин тэрийээччитэ Петр Полускин уонна Саха театрын директора Петр Макаров. Үтүө сарынан. Үтүө сардан. Бу тыыннаах тыл күрэс, ааҕыы күрэс хэттис төгүлүн ыытыллар дии. Ааҕыы күрэхтэрэ иһин элбэхтэр. Маныха же эһиги күрэххит туох сүрүн уратылааҕый? Үтүө күннэн бу тыыннаах тыл күрэс быйыл сэттис сылын ыытыллар. Бу конкурс Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгиттэн саҕалаан ыытыллыбыта уонна дьэ быйыл бу Дьокуускай куоракка кэлээри сылдьабыт. Бу конкурспут биһиэнэ икки түһүмэҕинэн ыытыллар. Бастакы түһүмэхпит сүүмэрдиир түһүмэх. Ол 10 бу ый 14 күнүгэр дылы оҕолор видеонан устаннар, бэйэлэрин кэпсээннэрин видеонан устаннар ыыталлар. Манна биһи түөрт категорияҕа арахсаллар. Ол курдук оҕо уһуйаанын оҕо уһуйааннара, онтон иккиһинэн алын кылаастар, үсүһүнэн улахан кылаастар уонна быйылгыттан төрдүс категориянан буолла ыччаттарга. Ол аата 18 саастартан 23 саастарыгар дылы оҕолор эмиэ кэпсээн күрэх. Бу биһи конкурспут уратыта диэн кэпсээни оҕолор ааҕан күрэхтэһэллэрин бэйэлэрин нойозус ааҕаллар уонна бу конкурска киирэннэр дьүүллүүр сүбэннигэр ааҕаллар. Ис хоһоонун этиэхтээхтэр да эбэтэр олох били барытын наизусть өйтөн ааҕыы буолар дуо хайдаҕый? Дьигинэ өйтөн ааҕарын диэн. Ону сорох оҕолор, кыра оҕолор бүтүннүү кэпсээни бүтэрбэттэр. Ол иһин быһа сарбыйаннар, кылгатан биэрэннэр кэпсиэхтэрин сөп. Ону оҕо бүтүннүү наизусть билэр буолуохтаах. Айымньылары ааҕаллар. Айымньылары. Уонна быйыл ыччаттары ити холбообуккут дии, Быйыл ыччаттары холбоотубут. Эппитин курдук. Петр Тимофеевич, оттон бу күрэх халаныгыттан дьүүллүүр сүбэ председателэ буолагын. Бу сыллар тухары дьэ бэлиэтээн көрөрүм булуо дии. Биһиги бу үүнэр көлүөнэбит хайдах хайдарый, төһө бу маннык литератураҕа, айымньыга сыһыннаһарын. Оттон бу күрэх уопсанан хэттүс төгүлүн ытыллар. Бу Петр Полускан аатта биһиги сүбэлээн амалаан бу Хака театрын кытта биир проект буолар. Бу проект сүрүн сыала оһоруга тугуй диэн бастатан туран эппиттиэххэ. Бу проект сыала оһоруга диэн бу биһиги саха омуга буоларбыт быһыытынан, саха тыыннаах, саха куттаах сүрдээх дьон буоларбыт быһыытынан бу сүппэппит симэлийбиппит туһугар биһиги тыллаах буолуохтаахпыт. Тылбытын өйүөхтээхпит. Тыллаах омук өлөн охтон биэрбэт. Тыллаах омук хаһан бар бэйэтин омугун тас дойдуларга Россия да таһымыгар эмиэ ааттата сылдьар. Ол иһин бу биһиги саха тылын сүппэтин, сүмэлэйбэтин туһугар бу биһиги оҕолортон саҕаламмыт бу күрэхтэһиини оҥорбуппут. Оҕолортон бастаан саҕалырбытыгар оттон Кыйы орто оскуолатын иһинэн аҕыйах оҕо маннык кыттыбыта. Онтон дьэ хас сыл аайы элбээн, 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 элбээн этэргэ дылы пандемия да кэмигэр биһи бу күрэхтэһиибитин, күрэхпитин тохтоппотохпут, онлайн эмиэ оҥорбуппут. Вот онон буллаҕына билигин бу хэтти кылааста, хэтти кылааспытын кэннэ киһи ол оҕолору бастакы кылаастан кыттыбыт оҕолор хэттис кылааска тиийэ кэлэннэр кытталлар. Онтон дьэ ити улаатаммын быйыл бу эдэр ыччаттарга медиа оҥордубут. Ол онно буоллалар эмиэ киирэннэр кытталлар. Онон буллаҕына бу кэтээн манаан көрдөххө манна кыттыбыт оҕолор үксүлэрэ бу хэтти ыһылыгар 500-тэн тахха оҕо кытынна. Оны элбэх оҕо. Оны ол оҕолор буоллаҕына үксэ бу саха тылын культура, искусство өттүгэр үөрэххэ киирэннэр үлэлээн, ондугаларын бүтэрэннэр үлэлээн, уже билин саҕалаан үлэһит буола сылдьаллар. Вот онон буоллаҕына бу күрэхтэһии бу сүрдээх патриот дьоннор бу Петр Полоскуннаах кэргэннээн, дьиэ кэргэннээн оскуолаҕа оннук тэрийэннэр олох кыраттан саҕалаан, саҕалаан, саҕалаан билигин бу республиканскай масштабка таҕыста. Онон буоллаҕына бу биһиги маннык күрэхтэһиилэри оҥорорбут бу инники кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар инник оҥорорбут кинилэр тылларын, кинилэр кэпсээннэрин кэлэннэр кэпсээн, кинилэр образка киирэн туран хайыллар. Аҕаллар. Аҕаллар. Бэйэлэр туспа бу кэпсээнтэн биир эмит образ алаллар, ол образтарын бу олох дьиҥнээх артыыс курдук таҥастаах, саптаах, реквизиттээх кэлэннэр монолог курдук ааҕаннар бу кэпсээни буолуохтаах кэпсээн буол кэпсээни дьэ биллэриэхтээхтэр уонна иһитиннэриэхтээхтэр. Онон буола бу күрэх тиһибит олох быйыл эмиэ улахан таһымнаахтык бараары турар түмүктүүр күрэҕэ сүрбэһэтте дьыалаабыт эбит. Сүрбэһэтте дьыалаҕа бу Саха театрын аччыгый залатыгар Алампа залатыгар дьэ он түмүктэниэхтээх. Ити тигит эттин дии төрөөбүт тылы харыстааһын ийэ тылбытын дии биллэн турар. Маныха дьэ айымньыларга холобура хааччах баара буолуо дии. Мин бэйэм хоруйбут айымньыбынан этиэхпин өптө эбэтэр олох билэ классика дуу эбэтэр хайдаҕый Итиннэ күрэххэ балаһыанньа. Күрэххэ балаһыанньаҕа бэйэтин хоруйбут буолбакка бу классик суруйааччыларын таһынан билин хаҥа суруйааччылар суруйааччы аныгы суруйааччылар айымньыларын эмиэ киириэхтэрин сөптөөх оҕолор. Билигин туох буола турар чоҕуна сүүмэрдээһин? Сүүмэрдиир түһүмэх буола турар. Бу ый 14 күнүгэр дылы видеоматериалларын ыытыахтарын наадалаах. WhatsApp-ынан да буолуон сөп, электроннай почтанан да буолуон сөптөөх. Манна Ик таһаардыбыт аха. Ол онно ыытыахтарын сөптөөх, онно телефонунан билсэн билсиэххэ сөптөөх. Ыччаттарга тоҕо хааччахтаатыгытый сүрбэс түрүгэр дылы диэн ди, үрбэк килэригэр дылы диэн. Онтон инник Мен кыттыахпын баҕарабын. Сирбэ уон аҕыстартан сүрбэ үстэригэр дылы диэн ыччаттарга хааччаҕа диэн тон кыра-кыра холобура десаттары киллэрэн биэрбиппит онтон билигин боруобалаан эмиэ барыта боруобалаан уон аҕыстартан сүрбэ үстэригэр төһө кытталлар эбитий диэн көрөөрүбүт онтон өссө кыттан киирэн бардахтарына өссө улаатыннарбыт өссө кэҥэтэн биэриэхпит. Мен абар барыларыгар даҕаны тэрийэххэ хөбө буолуо дии туспа түһүмэх курдук ти ити категорияларынан. Онтон улаатан хаалар бу төбөккө улаатан хаалар. Оттон биһи буллаана Күрэхтэһиибит сыала-соруга диэн бу туох буолла? Оҕолортон, оҕолорго бу биһиги саха тылын өйдөтөр, бу кинилэр саха буолалларын туһугар да, бу саха тылларын умнабаттарын тустарыгар, өссө сайыннаралларын туһугар, айымньылары билэллэрин туһугар, суруйааччылар билэллэрин туһугар бу үлэ хайыр барар буоллаҕа дии. Тыыннаах тыл күрэс хэттис төгүлүн ыытыллар. Малдьастар хайҕыыбыт уонна бу маннык курдук өссө кэҥээн, өссө элбэх кыттааччы биһирэбилин ылан ыытылла турдун диэн биһиги баҕарабыт. Киһилээх күнү. Күнү көрөөччүлэрбит эһиги бу күрэххэ оҕолоргутун эмиэ кытыннарыаххытын сөп. Ити экраҥҥа ыйыллыбыт сиһилии нүөмэргэ билсиҥ. Үтүө сарданынан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Саха сирэ дойду үрдүнэн хамнас үрдээһинин көрдөрүүтүгэр үһүс миэстэҕэ таҕыста. Ол курдук республикаҕа орто хамнас сыл иһигэр 19 бырыһыан үрдээн 81 тыһыынчаттан тахса солкуобайга тэҥнэспит. Онтон тустаах рейтиҥҥэ бастыҥы миэстэни Сахалинскай уобалас ылбыт, кинилэргэ сыл иһигэр хамнас 25 бырыһыан үрдээн 85 тыһыынчаттан тахса солкуобайга тэҥнэспит. Иккис миэстэҕэ Москва уобалаһа манна сыл иһигэр хамнас 20 бырыһыан үрдээбит уонна 86 тыһыынча мөһөөх 52 солкуобайга тэҥнэспит. Саха сирин олохтоохторо онколог бырааска направлениета суох көрдөрүнүөхтэрин сөп. Маннык аахсыйаны Дьокуускайдааҕы искэн эмтиир диспансер аан дойдутааҕы искэн ыарыытыны ыарыытын утары охсуһар күн чэрчитинэн тэрийдилэр. Нэдиэлэ устата онколог быраастар баҕалаахтары медицинскэй полиһынан олунньу ахсыс күнүгэр диэри көрүөхтэрэ, маны тэҥэ быраастар профилактика хайысхатынан араас сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Чурапчы улууһугар Улуу Кыайыы аҕуһун сылын иитинэн сыл устата араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Ол курдук бу күннэргэ буойун учуутал, Хотугу сулус уордьан кавалера, Саха АССР үтүөлээх учуутала Иван Михайлович Павлов төрөөбүтэ 104 сылыгар анаан, кини аатын сүгэр Чурапчы орто оскуолатыгар улуус уонна нэһилиэк дьаһалтата, уопсастыбаннас үөрэнээччилэр мустан кини сырдык аатын кэриэстээтилэр. Буойун учуутал аатын сүгэр оскуола оҕону байыаннай патриотическай иитии хайысхатыгар улахан болҕомтону ууран, Россия таһымыгар тиийэ үрдүк ситиһиилэрдээх. Кыайыы музейын ыытар форумнарыгар биэһун бастын музейдар аатырыгар киирдэ. Биһиги военно-патриотическай память кулууппут Саха Республикатын аатын бүтүн Россиятааҕы финалга тиийэн чиэстээхтик көмүскээтэ. Биһиги оҕолорбут бүтүн Россиятааҕы Карбышевскай хамсааһын Волгоград куоракка ыытыллар сүлүөтүгэр кыттаннар бүтүн Россия регионнартан кэлбит хамаандалартан үһүс миэстэ буолар улахан ситиһиини ситистилэр. Аҕыйах ахсааннаах Хотугу норуоттар театрын айар коллектива гастролга туруну. Ол курдук олунньуга Ньурбаҕа, Үөһээ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ, Горнай улуустарыгар сылдьыахтара. Артыыстар ыраах турунаары икки спектакли бэлэмнииллэр. Ол курдук Ымыы чыычаах көмүс хараҕын уута туруорууга Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр Литовец уол уонна эбээн кыыһа Даайа тапталлара, уустук дьылҕалара ойууланар. Онтон Аптаах ыскаап диэн туруоруу оҕолорго аналлаах, үрүҥү хараҥа араарарга, үтүө киһи буоларга иитэр суолталаах. Амма нэһилиэгин Радуга оҕону сайыннарар киин 65 сыл устата кэнчээри чытыйытыыга, үөрэтиигэ үгүс үлэни ыытан кэллэ. Уһуйаан 2007 сыллаахтан дьиэ кэргэн уонна Мин диэн перинатальнай бырайыакка кыттан федеральнай экспериментальнай балаһаакканнан буолар. Детсад күн бүгүн икки дьэннэн 114 оҕону билии-көрүү эйгэтигэр уһуйар. Уһуйаан 65 сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх тэрээһинигэр Золотой фонд радуги серия бастакы кинигэтэ күн сирин көрдө. Бу кинигэ уһуйаан музыкальнай салайааччытынан 52 сылын үлэлиир Татьяна Яковлева айар үлэтигэр ананна. Тэҥҥэ үлэлээммит эрэ биһиги оҕо бу үрдүк ситиһиилээх, көрдөрүүлээх, сайдыылаах, доруобай, бары өттүнэн барытынан сайдыылаах буоларыгар бу улахан үлэ. Ол үлэни бу проекпытыгар «Семья плюс мы» диэн ааттааммыт бу биир пространство оҥорор сылтан инник проегы оҥорбуппут. Биэс направлениенан оҕону сайыннарабыт дии. Ол биэс направление бүтүннүү ити проектарга баар. Сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Амма улууһун Эмис нэһилиэгэ үгүс олоҥхоһуттары бэлэхтээбитинэн биллэр дойду. Бу дойдуга нэһилиэккэ Чуораанчык уһуйааҥҥа оҕону кыра эрдэҕиттэн олоҥхоҕо сыһыараллар, төрүт оонньуунан үөрэтэллэр, иитэллэр. Биир дэлэхпит Дайа Барашкова ыалдьыттаата, ону салгыы көрүөххэ. Амма улууһун аартыга Эмис нэһилиэгэ талааннаах суруйааччылар, ырыаһыттар, олоҥхоһуттар утуйан үөскээбит түөлбэтэ. Оттон үүнэр көлүөнэ ыччат айар кутабылаҥар, ийэ тыл үөрэҕэр төрүт үгэскэ Чуораанчык оҕо саадыттан саҕалаан уһуйуллар. Биһиги оттон бу уһуйааммытыгар сүрүн оттон хайысхабыт диэн оҕону сахалыы иитии буолар. Ол курдук буоллаҕына, тобу олоҥхоннон күүскэ үлэлиибит, оҕолорбут олоҥхону үөрэтэллэр кыра саастарыттан. Ону таһынан оттон атынан айан диэн бырайыактаахпыт. Именно бу уол оҕону иитиигэ бары сыархалаах атынан айанныы айаҥҥа турунабыт. Муус устар ыйтан халлаан сылыйдаҕына игин. Быйыл Амма улууһугар Олоҥхо ыһыаҕыгар сүрдээх күүскэ үлэлээтибит. Өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллыбыт олоҥхо олоҥхо конкурстарыгар оҕолорбут ситиһии бөҕөлөннүлэр. Оҕолорбут бэйэлэрэ олорон эрэ толоруу ньыматынан олоҥхолууллар. Сүрүннээн алта саастарыттан саҕалаан уже үөрэтэн уже толорон бараллар. Ала булкун төбөөбүт билэр биллэр олоҥхоһуппут Юра Борисов олоҥхолорун быһа тардаммыт толоробут. Аал дьаабы, аал татай, Иньэҕэлээр. Күөбэбэйдээн коо кыыскытын кэргэн биэрээби күтүөп буолуох киһини сэмээр көрдүнэр дьыл хобохтооххут. Истэн бүрэн кэбиһин, күндү күтүөп буолаабы кэбэн күттэрбэн туолун. Биэрдэргит даҕаны ыаҕым, биэрбэтэргит даҕаны ыаҕым. Миша, Миша хасаастааххыный? Алта. Алта. Алта хастаах Миша? Наһаа үчүгэйдик олоҥхолуур эбит Миша. Олоҥхолуурга хаһааҥҥыттан үөрэммиккиний? Хаһан үөрэммиккиний? Манна детсадка үөрэттилэр да воспитателларын? Чуораанчык уһуйаан иитэр-үөрэтэр үлэтэ саха омуга былыргыттан илдьэ кэлбит баайыгар олоҥхо тула үрдүк таһымҥа ыытыллар. Уһуйаан иитээччилэрэ оҕолору оонньуу нөҥүө сахалыы тыыҥҥа, сиэргэ-туомҥа үөрэтэллэр. Манна анаан саха төрүт аһын, иһитин-хомуоһун, олоҥхо дьоруойдарын бэйэлэрэ илиилэринэн оҥороллор эбит. Сайыҥҥы бириэмэҕэ булчут оттуур тэриллэрэ бааллар, булчут балыктыыр тэрилэ, күһүҥҥүтүгэр буолла муҥхалааһына, ойбон алларааһына, кыһыҥҥыта буоллаҕына киниэнэ туох бултааһын. Онно те кыыллар-сүөллэр барыта бааллар этэ. Бу сайыҥҥыга бу балыктааһыҥҥа бу холобура бу маннык мундулары маннык үөлэн оҕолорго билиһиннэрэр бу собону оҥорон барытын хайаабыппыт. Онно барытын бэйэбит бу тугунан глина маннык пластилин курдук ымнаах бар дии. Онон барытын хайааммыт бу хатардаммыт бу балы эппит бу убаһабыт этэ. Бу лэппиэскэби хааммыт иин бар тутан ол ол оннугунан оҥоһуллубут Көрөллөр, сэргииллэр, олоҥхо декадатыгар игин бу кукулалары ыламмыт оттон оҕолорбутугар иитээччилэр бэйэбит олоҥхолорбутун оонньотон көрдөрөбүт оҕолорго. Бу именно туохтарынан бухатыыр кыыс, ала булкун бу бэйэтэ турар. Бу иитээччилэр бэйэлэрэ оҥорбут кукулалара буолаллар. Таҥаһа, саба, сирэйэ барыта. Күн бүгүн уһуйааҥҥа уопсайа үс бөлөҕүнэн 34 оҕо сылдьар. Чуораанчык оҕо уһуйаана 1987 сыллаах тутуу буолар. Киин ититиигэ холбонон турар. Арай кыһыҥҥы өттүгэр муостата тымныйар эбит. Ол да буоллар оҕолор үөрэ-көтө истиҥ уйаларыгар күннэтэ талаһаллар. Уһуйаан сахалыы тыыннаах буолара тас тиэргэниттэн көстөр. Үлэһиттэр бэйэлэрэ дьоҕус саха балаҕанын кытары туппуттар. Сахалыы тыыннаах уһуйаан быйыл үбүлүөйдээх алтуон сааһа. Кыһыҥҥы өттүгэр буоллаҕына бу муостабыт игин олох хайаан тымныы бу кэнники сылларга тымныйда капитальный ремонт иин наадыйар курдук. Ытык уһуйаан баар буоларыгар оттон баҕабыт күүстээх школа саа тутулларыгар оттон эрэнэ кэтэһэбит, күүтэбит. Оҕо инники кэскилин туһугар күннэтэ туруулаһар, Эмис нэһилиэгин Чуораанчык оҕо уһуйаанын айар-тутар иитээччилэрин баҕа санаалара олоххо киириэ диэн эрэнэбит. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Эмис. Олунньуттан киирэр уларыйыылар сокуоннар тустарынан юрист сүбэтэ түһүмэхпитигэр биһиги кэпсиибит. Тихон Дормидонтов ыалдьыттар үтүө сырынан. Сырда. Саҥа ыйга туох уларыйыылар биһигини үөрдэллэр, соһуталлар. Та буоларын курдук олунньу бастакы күнүттэн эмиэ биһиги дойдубутугар сүрдээх элбэх сокуоннар дьоҥҥо туһуламмыт сокуоннар киирэллэр. Ол курдук материнскай капиталбыт үрдээтэ. Хэт таҥаар бырыһыан үрдэтиэхпит диэн бараннар тоҕус аҥаар бырыһыаҥҥа үрдэтэр буоллунар. Бу Российскай Федерация инфляция кээмэйигэр баттаһан бу маннык уларыйыы буолла. Ону сиэттэрэн чуордуонча социальнай көмө көмөлөр бу эмиэ тоҕус аҥаар бырыһыан улааттылар. Салгыы тимир көлөлөөхтөргө, асаагаларга сорох эрэгийиэннэргэ бу коэффициеннэр үрдээтэ, сорох регионнарга түстэ. Онтон биһиги Сахабыт сиригэр коэффициеннарбыт ото оннунан хааллылар. Онон страховкабыт сыаната син улаханнык уларыйбат диэн бу экспердэр сабаҕалыыллар. Салгыы бу Тимир көлөлөөхтөр бүтүөр ото ыстырааптарбыт игин улааппыттара, онон сүрдээх сэрэхтээ билин халтараан буолуоҕа, онон стоп линияҕатын араас ити скоростной режимгытын игин тутуһарга ыҥырыахпын баҕарабын. Салгыы миграннарбытыгар туһуламмыт сокуоннар бу ыйга киириэхтэрэ, ол курдук сокуоннайа суохтук биһиги дойдубутугар. олорор миграннарбытыгар бу специальный реестрга киирэннэр хааччахтар баар буолуохтара. Ол миграннарбыт боллаҕына массыына ыыталлара, эр ойох буолаллара игин барыта хааччахтанар. Ол иһин арыыча биһиги дойдубутугар ити миграционнай политика кытаатан арыый бэрээдэкпит өссө тупсуо диэн ото эрэл баар. Салгыы уоппускалар саҕаланнылар. Ол иһин буоллаҕына билигин урут оҕолору бу авиакомпаниялар бэйэлэрин баҕаларынан кыахтаах эрэ буоллахтарына биир эрээккэ сидиэнньэ аттыгар олорор игин буоллахтарына билигин дьэ оҕолордоох көтөр буоллаххытына эһигини оҕоҕутун кытта хайаан даҕаны олордуохтаахтар. Ол аата буоллаҕына эһиги эрээккитигэр эһиги аттыгытыгар, ол аата холобур эти проход, проход ыннараатыгар иин олордубаттар уже оҕолоргутун. Билигин эһиги аттыгытыгар, эһиги эрээккитигэр олордор буолуохтара. Ол иһин итиннэ эмиэ сүрдээх Минстранс бу сокуон ылынан итинник эмиэ үчүө басунуннар бааллар. Салгыы ити миграннарбытын эттибит специальный реестрга баар буолуохтара диэн ото уонна кинилэр урут суутунан игин дойдубутуттан үүрэр баллахтарына билигин суута сокуона суох эмиэ үүрүөхтэрин сөп. Уонна то миграционная политика кытаатта ол иһин эһиги атын дойдулартан кэлэр үлэһиттэрдээ айын буоллаххытына итиннэ докумуоннарын сөпкө чуокка турбуттарын игин көрүөххүтүн наада. Тоҕо диэн ити ыстырааптарбыт бу миграннары үлэлэтэргэ сокуон кэһиитэ баар буоллаҕына эмиэ улахан ыстырааптарга бу бизнес өттө эмиэ хаарыллыан сөп. Салгыы лифкыт үлэлээбэт буоллаҕына, араа-бараа үлэлиир буоллаҕына, биирэ алдьаммыт, биирэ нагрузкаланар буоллаҕына, эһиги Ростехнадзорга эмиэ этиэххитин сөп. Оччоҕуна кинилэр эмиэ проверка ыытаннар бу итинник лифтаах тэрилтэлэргэ уодьуганныыр эмиэ улахан дьайыылары холобура ылыахтара, внеплановай проверканы ыытаннар сөптөөх миэрэни ылыахтара. Салгыы Росреестр ото биһиги баайбытын-дуолбутун көрөр тэрилтэ. Ол иһин кинилэр буоллаҕына урут холобур учаастагыҥ бу кадастрга баар иэниттэн таһынан барбыт иин буоллаҕына неплановай проверка оҥорон ыстырааптыыр игин түгэннэрэ бааллар этэ билигин оннук обязательнай ол эбэһээт бэрбиэккэлэниэхтээх внеплановай проверка оҥоһуллуохтаах ол боппуруоһугар диэн итинтэн эмиэ ыллынна онтон учаастакка тигин ити холобура билигин хаар ирээн межевание игин сөптөөх үчүгэй кэмнэр кэлиэхтэрэ ол иһин эһиги холобура учаастакка тигин иэнэгин улахан буоллаҕына межевание оҥороҥҥут эмиэ кадастра учуокка тураргытын умнумаҥ. Махтал эйиэхэ. Ити курдук кэккэ уларыйыылар биһиги олохпутугар киирэллэр. Биллэн турар, дьон туһа олохпут тупсарын туһугар буолар. Аныгы средаҕа диэри көрсүөхпүт диибит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ биһиги ситиһиилээх уонна таһаарыылаах астык күнү баҕарабыт. Эҕэрдэлэр бааллар, ону эһиэхэ анаан үөрэ көтө ааҕан тиэрдэбит. Кыыспытын Тинакканы, күтүөппүтүн Мичили төрөөбүт күҥҥүтэн титик синикэ эҕэрдэлиибит, кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Покровскай куораттан олорор бу дьону аймахтарын эҕэрдэлииллэр. Ийэҕит, аҕаҕыт Прокопьевтар үрдээчүй төрөөбүт күннээх дьону бүгүн биһиги эмиэ эҕэрдэлиибит. Күн доҕоттор, онтон дьэ биһиги мэлдьи эһиэхэ этэбит. Иҥэмтиэлээхтик уонна туһалаахтык аһааҥ диэн. Маныаха биһиги бу киһи доруобуйатыгар кальций диэн элемент олус наадалаах уонна туһалаах. Билигин чэбдик рубрикабытыгар терапевт быраас Виктория Макарова сүбэтин истиҥ. Кальций биһи доруобуйабытыгар биһи эппит хааммыт үлэтигэр туһалаах. Бас бастан туран биһиги уҥуохпут кытаанах буоларыгар, уонна иккиһинэн быччыммыт үлэтигэр, быччыммыт хам тутарыгар наадалаах кальций, уонна хааммыт свойствотыгар туһалыыр. Кальций тиийбэт буоллаҕына киһи бастаан боростуойдук кэтээн көрдөххө, киһи атаҕа уҥуоҕа мөлтөөтөҕүнэ били травма буолуон сөп. Киһи кыраттан бэйэтин үрдүгүн саҕаттан оҕуннаҕына улахан тостуу буолуохтаах. Онно кыра киһи охтуу аайы тосторойун буоллахына, ол ата кальций аҕыйах буолан уҥуоҕун кэбирэх буолар. Иккиһинэн буоллаҕына, быччыҥнарын хам тутар буолуохтарын сөп, ол эмиэ биир, биир кальций тиийбэт көрүҥэ буолар. Кальций тиийбэтин киһи бэйэтэ хаанын туттаран бэрэбиэркэлиэн сөп. Гынан баран биир ноолоох киһи хааныгар общий кальцийын туттардаххына норма диэн көрдөрөн сөп. Онтуота буоллаҕына клеткатын иһэр киирбэт, уҥуоҕун иһигэр аҕыйах буолуон сөп. Тоҕо диэтэххинэ витамин D тиийбэт буоллаҕына кальций хааҥҥа сылдьар, уҥуохха киирбэт. Кальций үксүн үүт аска элбэх, үүт, творог, сыр, инник бобовые, орехи онно элбэх буолар. Онно зеленьҥа эмиэ баар. Билиҥҥи үйэҕэ аһылыкка кальция иһин биир аҕыйах оҕус буолар. Онон эбилик иһиэххэ сөп. Билиҥҥи этэлэрин курдук бааты диэн. Онон дозировкатын буоллаҕына бырааһы кытта анализ туттаран баран хайыыр ордук. Итиннэ хаама бастакынан билин дьон сөбүлүүр кофета. Кофе чаас түһэр буоллаххына кальций эмиэ иҥмэт, магний эмиэ иҥмэт сөп. Ол иһин кофены хасыырды биирдэ иһиэххэ сөп диир курдук. Ата күнү быһа иһэр көҥүллэ үчүгэй суох. Кальцийгын да магнийгын да сатаан ылбаккын аскыттан. Уонна туустаах аһы сиир буоллаххына, сыалаах аһы сиир буоллаххына, онтуон эмиэ мэһэйдиир кальций кирэригэр. Витамин дыгыт үчүгэй буоллаҕына, биһиэхэ күммүт аҕыйах үксүн били кыһын күнэ суох иин кэм буолара дии. Ол особенно бу билигин кыһыҥҥы бириэмэҕэ күммүт суох. Онон витамин Д кыра буоллаҕына, кальцийбыт иҥмэт. Бастаан туран витамин Д-гытын, кальцийгытын туттардаххытына, онтон барытын бииргэ көрөн эмп ананаллар. Онтон бастаан туран терапевтан саҕалыахха сөп. Терапевт уопсай анализ тутан көрөн хайыыр. Так уҥуоххут иһин мөлтөх, охтор травмаланар буоллахына, атын бырастыга эмиэ көрдөрүөххэ сөп. Тохсунньу бастакы күнүттэн Россия Федерациятын Судаарыстыбаннай Дуумата суол быраабылатыгар кэһиигэ кэккэ уларыйыылары киллэрдэ. Бу туһунан сиһилии көрүөххэ. Суолга сэрэхтээх буолуу суоппар инники күөҥҥэ турар эбээһинэһэ. Кыра далҕастартан сылтаан үгүс саахаллар тахсаллар. Хомойуох иһин, олор истэригэр суорума суолланыы түгэннэрэ эмиэ үгүстэр. Статистика көрдөрөрүнэн, суол быраабылатын кэһээччилэр ахсааннара элбии турар. Онно итирик туруктаах уруулга олоруу, Түлүпүөҥҥэ аралдьыйыы, олус ыксааһын, бэлиэлэргэ болҕомтону уурбат буолуу киирэллэр. Бу төрүөттэн уонна экономика туругуттан түмүк таһааран, Судаарыстыбаннай Дума 2013 сылтан бэттэх уларыйбакка турбут быраабылаларга хаһааҥҥытааҕар да элбэх уларытыылары киллэрдэ. Это бу Госдума ылбытынан бу 2005 сылга биһиэхэ бастакы күнтэн уже хорох статьяларга страптара сын түрдээбитэ. Ол иһигэр бу маннык ылан эттэххинэ уопсайынан основной страптарга онно олор уже туох бу именно сол саахалыгар хайыр охсулар ыстырааптара диэххэ сөп. Ыстыраап кээмэйэ ортотунан балтараа төгүл үрдээбитин бэлиэтиэххэ сөп. Холобура, пассажирдар массыына иһигэр курдаммакка олорор түгэннэригэр Ыстыраап кээмэйэ урут тыһыынча солкуобай буоллаҕына, билиҥҥи быраабыланан балтараа тыһыынча солкуобай буолбут. Ыстыраабы кэмигэр төлүүр дьоҥҥо суумма аҥаара чэпчэтии баар этэ. Ол онно эмиэ кытаанах соҕус уларытыыны киллэрбиттэр. Ол үрдүнэн бу 30 күн иһигэр уже бэйэм бырыһыан буолбакка, өттүн биэс бырыһыанын төлүүр. Именно не скидката, а именно өттүн биэс бырыһыаны. Ол эбэтэр тыһыынча мэһэх бибиэһи төлүөн наада буолар. Ото ити онно эмиэ бу страп туга суммата үрдээбитэ бу маннык холборон ылан таххана бу статья 12.1 диэн бар кодекска онно эмиэ ити грузовой транспорты массыынаны ити туохха линия таһаарар эгин түгэр ити уонна грузовой массыыналар уопсанын суол бараалатын кэһэр буолуохтарына эмиэ страптар атын частарынан холбор маннык ылан таххана кыратык үрдээбитиэххэ. Улахан уйуктаах массыыналарга кэккэ уларыйыылар эмиэ киирбиттэр. Тоһуоппардарга бастатан туран баҕар эмэтэ хуолбараалы тутуһаргытыгар, то уонна бу бэйэҕит көрөр курдук хуолбараалытыгар игин араас уларыы киирэ турар. Ол үрдүнэн бу эмиэ страптарбыт саҥалар үрдээтилэр. Онон хуолбараалытын иккистээн төгүллээҥ, көрүҥ, үөрэтиҥ уонна хуолбараалытын кэһимэҥ. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Күн доҕоттор, билигин оттон халлааммыт биллэ уһаан киһи хүргэтэ олус диэн көтөҕүллэр кэмэ. Онон халыҥнык таҥнын ол да буоллар диэн биһиги этэбит. Уонна ити үрдээчүй хаарысканы биһи эһиэхэ көрдөрдүбүт уонна бу Сардана Стручкова түһэриитэ буолар. Һэрдэннэн күндү ааҕааччыларбыт, һэргэхтик сэгэлдьийэ, сайаҕас мичээринэн һыдьаайа саҥа күнү көрсүөҕүҥ, сүрэх этэрин оҥорон, анаа хайгыырын батыһыаҕыҥ, хаҕалаабыппыт хатанан, итиһиннэн симэннин, сылаас сыһыан, өйдөһүү, сэргэстэһии өрүүтүн, сүргэбит көтөҕүллэн сырдыы үөрэ сылдьыаҕыҥ диэн бу үрдэ үчүгэй хоһоон баар. Онон эһиэхэ биһиги этэбит, бу сэрэдэҕит сэргэх буоллун уонна астык буоллун. Сахабыт сирин араас оскуолалара бэйэлэрэ туспа ураты үгэскэ куллуйбут тэрээһиннээх буолаллар. Ол курдук Иван Лаврентьев Кондаков аатын сүгэр Бүлүүтээҕи гимназияҕа улахан баал буолан ааста. Сиһилии Диана Алексеева сырдатар. Култуура дыбарыаһыгар үөрэнээччилэр, учууталлар таҥнан-симэнэн саалаҕа муһуннулар. Маннык тэрээһин 2011 сыллаахха улуу суруйааччы Александр Сергеевич Пушкин төрөөбүт күнүгэр ананан аан бастакытын ыытыллыбыта. Билигин гимназическай баал диэҥҥэ кубулуйан, таһыма өссө үрдээтэ. Саала аана оччотооҕу музыка доҕуһуолунан арыллан кыттааччылары, көрөөччүлэри 19 үйэҕэ улуу суруйааччы бириэмэтигэр тириэртэ. Аан бастаан 2011 сыллаахха ыытыллыбыта. Бу тэрээһин буоллаҕына, биһиги биир киэн туттар улуу суруйааччыбыт Александр Сергеевич Пушкин төрөөбүт күнүгэр сыалаан-соруктаан ыытыллыбыта. Бу уопсайынан бу маннык гимназическай баал гимназия оҕолорун бу кэрэ эйгэҕэ музыка алыбыгар ыллатааһыныгар тутта-хапта сылдьар сыанаҕа күүллэригэр уонна оттон бу нуучча классикатын сөбүлүүллэри, таптыыллары ааҕалларыгар туһаайыллан ыытыллар. Бастаан буланыттан бу тэрээһиммит гимназическай баал нуучча тылын учууталларын көҕүлээһинин тыллыбыта. Бастаантан биһиги оскуолабыт иһигэр ыытар этибит. Бу буоланна сыллата ыытыллар улахан тэрээһин буолар. Онтон бу биһиги бу кэнники сылга Бүлүүбүт биир саамай киэҥ уораҕайыгар бу культура дабарыһыгар ыытар буолбуппут. Күн бүгүн гимназияҕа 205 оҕо үөрэнэр. Бу үөрэнээччилэр бука бары эрдэттэн кыһаллан, үөрэх кэмигэр быыс булан бэлэмнэммит уһулуччу үчүгэй нүөмэрдэри көрдөрдүлэр. Дьоро киэһэни гимназия салалтата уонна учууталлара туруорбут полонез үҥкүүнэн арыйан дьон болҕомтотун тартылар. Бу баал литературнай баал дэнэр. Биһиги бу баал буоларын икки нэдиэлэ игин иннинэ билэбит, биһиэхэ этэллэр. Ону биһигини Николь Кононовна бэлэмниир хореографпыт. Бу баал биһигини ответственностька үөрэтэр, бэйэбитин арынабыт, бэйэлэрин арынарга үөрэтэр. Оҕолор ведущайдыыллар. Билигин биһиэхэ, бу күҥҥэ биһиэхэ биэс ведущий баар. Биһиги учууталларбыт бэйэлэрэ талбыттара ол оҕолору. Кинилэр буоллаҕына бэйэлэрин арыйаллар, бэйэлэрин көрдөрөллөр уонна сыанаҕа выступайдарга үөрэнэллэр. Оҕолор таҥастара-саптара эчи көрүөххэ кэрэтин, кырасыабайын. Уолаттар гусаар буоланнар, кыргыттар уһун тэлээркэй былааччыйа кэтэннэр вальстаан үҥкүүлээтилэр. Ону таһынан Александр Пушкин хоһоонноруттан, поэмаларыттан быһа тардыылар ааҕылыннылар, итиэннэ Бу балга ырыа нууччалыы ырыа хоһоон эрэ буолбакка сахалыы тапталы хоһуйуу диалогтар эмиэ бааллар. Ол курдук биһи сахалыы Ромео уонна Джульетта буоллубут. Тимофей Сметанин Лоокут уонна Ньургуһун драматыттан быһа тардыытын аахтыбыт. Биһи сахабыт тылын учуутала Лилия Васильевна инниктэн идея биэрбитэ. Тэрээһин дьиҥ-чахчы поэзия, ырыа, үҥкүү уон тохсус үйэ бырааһынньыгынан буолла. Көрө кэлбит төрөппүттэр сүргэлэрэ көтөҕүллэн, үөрэн, астынан тарҕастылар. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания Якутия Хүрбэ түөрт канал икки бырайыага национальнай бириэмийэ лауреатынан буолла. Ол курдук, музыкальный вечер программа «Большая сцена» номинацияҕа бастыҥынан ааттаммыт. Испытано на себе бырайыак открытие категорияҕа анал бириискэ тиксибит. Конкурска уопсай 200-тэн тахса үлэ киирбит. Биһиги биирдиилээхтэрбитин истиҥник эҕэрдэлиибит. Онно хаатыр полоха бу сылын ахсын ыытыллар Аһаҕас страна национальнай бириэмийэ куонкуруһа Арассыыйаҕа саамай улахан конкурс буолар. Манна документальнай киинэлэринэн, кылгас сюжеттарынан, музыка клиптарынан кытталлар. Быйыл бу конкурс Россия президенин дьаһалтатын уонна Государственнай Дума өйөбүлүнэн ыытыллыбыт. Онон биһиги компаниябыт ситиһиитэ ити курдук буолар. Ситиһиэ сүдаҕаны кэлэ турдун диэн баҕары хайыҥ сэмэйдик. Күн доҕоттор, манан эпиэрбит түмүктэнэр, эһиэхэ баҕарабыт бары кэрэни, үтүөнү, сырдыгы ырааһы, дьоллоох буолун, чугас дьоҥҥутугар истиҥ тылларгытын этиҥ, мичээрдээн уонна мэлдьи олох үөһүгэр буолун диэн этэбит. Биһиги ханаалбыт биэриилэрин көрүҥ уонна биһигинниин мэлдьи бииргэ буолун. Аныгы сепиир көрсүөххэ диэри. Маҥан биэттэн маачах иһит барыластын кэрэн биэттэн кэрдистии ойуулах кэриэн иһит кэккэлэстин күүрэҥ биэттэн көмүстээх кэргэ иһит күөгэйдиин сарыыл биэттэн салбырҕастаах саар гыгыс сабытастын сиэр биэттэн силбириҥэстээх сири иһит сиэттистиин хара биэттэн ханырҕастаах хамнатыр иһит ханыыластын тураҕыс биэттэн томторҕол ойуулах туос гыгыс тутуоластын чоҕур биэттэн чорон иһит чоҕустун тоҕус үрэх киһитин томточчу тотору маҥан биэттэн маачах иһит бараластын бараластын.